kan rian a si. Teinak lam kawl in teinak kan hmuh hlan Chin miphun hruang bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vauruang phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vauruang phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak ke thlang hruk in vankam nih sen him hiam cang kan tum rau lo tling ai selaw leikil i vaimi kan ram nuam ah par tlan va bang lo in len lai hnga hlang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Kan ram thlennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nun nak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawm kan si vuivai ding kan si lo. Hawi dawt hna thisen nih an kil cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Tuzan Vaurawng zunthil ah rak chuakmi nan dihlak kan in don hna. Tuzan hi kan program ṭha ngaingai ding si. Sihmanhsehlaw hmun dangdang ah program ṭha ṭha an um ve caah khan share rak kan bawm cio law hika hin bia ṭha ṭha kan ngai hna lai. Tuzan zong Pathian nih lam a kan hruai i karlak te ah nan theih bantukin Manipur ram ah kan miphun hna lungrethei in an um, vansang au in an um, an tonmi thil a lang in kan cuanh hna tikah aho paoh kan lung a ṭha cio lo. Cucaah cun Vaurawng nih um kho loin kan ruah hnanak le kan zawnruah venak le kan tumtuarpi venak hna kha caan tawi te hmanh siselaw zan khat nih te tal hi langhter ve ko si tiah atu bantukin kan langhter i cuticun Manipur i ummi kan unau hna caah khan kan lungfahnak kan ngaihchiatnak le thil dik lo a cangmi kan duh ve lonak kha nihin ni ah hin kan langhter ve mi khi si. I cucaah cun tuzan ah hika a kan zohmi dihlak nan dihlak in rak kan umpi u. Lunglawm tein le cucun khuaruat tein kan program caan kan kalpi hna lai i dongh tiang zoh ding in le cucun share rak kan bawm ding in hramthawknak bik ah khan kan van in sawm ṭhan hna. Hika hin bia ṭha ṭha nan theih tawn hna bantukin kan u le lakah bochan taktak mi hna an kan telpi. Cu pinah Mizoram ah tulio ah nan theihmi a min chim le cangka ti a thei lo aho hmanh kan um bak lomi lar taktakmi kan uar taktakmi Maruat i Hnamte a kan telpi fawn. Amah sin zong in hla dawhdawh kan ngai hna lai. Kan van a ṭha ngaingai. Tuzan ah hika hin sunglawi te le nuam tein caan hman khawh kan i zuam hna lai i hramthawknak ah ka hin Vaurawng Iang Iang nih hla a van kan sak piak lai. Cu khawh cun biangaihnak le hla ngaihnak kha karlak thlak in nuam tein caan hmangṭi dingin kan sawm hna. Tu cu iang iang kan van sawm ta hna lai donnak hla sa dingin. Ah, Alex kai lawm. Chikkhat te ka aw ai chol ka van remh ta la aw. Duhsah in. Pathian nih tuzing zong caan ṭha a kan pek. Pathian min hmasa bik ah ka thangṭhat. Cucun ka ah a rak kan ṭhutpitu ka pa roding ka ti ko la le ka pa ding ka ti hnga maw. Kan hmuh lonak zong sau kan in ngai kan van in hlam tuk a rak kan tlawng ṭhan te timi zong kha ka van chim duh cun ka hin Salai Dokhar siseh Umarua siseh kan sawmnak pi ah chia in nan rak kan ṭhutpi caah kan i lawm tuk timi kha van chim hmasa ka duhmi si. Sisehlaw a kan zohtu vialte zong nih khan share voi khat cio kha van tuah hna u sih law tu hrawng hi vaurawng hi tlawmpal te kan van i hrim na tein share lei ah hin tha kan thazaang a tlawm ngaingai. Le mah caah khan kan za tein share voi khat cio a tuah rih lomi nih khan van tuah hna u sih timi kha kan van sawm chih hna. Sisehlaw Pathian sunparnak ding caah na sunparnak a si ahcun timi hla si lai i mah hla hi Esther Van Hnem Sung nih a phuahmi hla a si. Zaten thazaang la ding kan sawm hna. Ka chim hlan in ka herhmi thil Bawipa na hngalh dih ca le kan hal hlan in ka duhmi thil na hngalh dih ko caah ka chambaunak ratpi loin thangṭhatnak kan pek Bawipa na sunparnak a si ahcun na duhnak ka cung tlung seh. Caan tampi na khuakhannak hi theihthiam har ko hmanh seh. Caan tampi ka tonmi thil hi tuar awk har hmanh seh. Ka mitthli tlaknak hna le lungkuainak nih na sin an ka phakter. A dermi ka thazaang nih na hmai an ka kunter. Ka ta an si cang tiah ka ruahmi hna lak ṭhan an si zongah na sunparnak a si ahcun Bawipa na duhnak ka cungah tlung seh. Ka tuah hlan in ka ruahmi thil Bawipa na hngal dih ca le ka thawh hlan in ka kalnak ding na hngalh dih ko caah phuhrunnak zeihmanh um loin ka sining dihlak kan pek na sunparnak a si ahcun na duhnak ka cung tlung seh. Caan tampi na khuakhannak hi theihthiam har ko hmanh seh. Caan tampi ka tonmi thil hi tuar awk har hmanh seh. Ka mitthli tlaknak hna le lungkuainak nih na sin an ka phakter. A dermi ka thazaang nih na hmai an ka kunter. Ka ta an si cang tiah ka ruahmi hna. ṭha nan si zongah na sunparnak a si ahcun Bawipa na duhnak ka cungah tlung seh. Lei harnak chungin kan nun luatter ding kan hal lo. Vawlei chawva in kan nun lawmhter ding kan hal lo. Siseh tuar zathiamnak thinlung ruahnak run ka pe. Miṭhalo hna kut chungin luatter ding kan hal lo. Dotu hna cungah lehrul cham dingin kan hal lo. In khawhnak thazaang le ngaihthiamnak thinlung ka pe. Ka mitthli tlaknak hna le lungbuainak nih na sin in ka phakter. A dermi ka thazaang nih na hmai an ka kunter. Ka tan si cang tiah ka ruahmi hna ka sinin lak ṭhan an si zongah Parnak ka si ahcun na sunparnak ka si ahcun Bawipa na duhnak ka cungah tlung seh. Pathian nih sunparnak co seh. Kai lawm. Kan i lawm, kan i lawm tuk hringhran. Thawk ah vantawng khuadawm tiang phan in na view ko. Tha taktak. Thawk ka i view kho mi hi cu zu te le va te lawng si rua kan ti le yang yang te pawl biakku te pawl zong view kho ve tiah wa rong ah hin cong i hau ding si. Siselaw lawmhnak tampi kan nei. I kha a kan zohmi nan kan zoh khan share rak kan rak tuah te kha van philh hlah u law zan hi cu minung kan tam lem lai lo. Khat lei ah program pical ngaimi a um i tampi zong si tikah khan nuam te ka ummi paoh tu kan i thlok lai. Tuzan i kan theih dingmi hi thaizing kip tu ah ngaih ṭhan lo awk a ṭha lo dingmi bia le hla lawng te an si lai caah khan tuzan i live lio i a ummi hi ai hlawkmi cu kan si bik lai ti kha ka dawt hin thawng khan ka van in duh hna. A rak lut ciami paoh nih khan share van tuah ta lo khan van ṭhu ta hlah u law share van kan tuah piak ta u ti zong kha ka van in sawm hna. A si ahcun hika hin hawihlan bik ah kan ngaih ngaingaimi kan u Pu Ro ding ah ka sawm lai i anih cu Vaurawng ah cun kanmah group bantuk in kan ruahmi si kan herh caan poah ah update a kan petu zei kong zei ka poah zongah a kan umpitu si. Hika kan ramri kong ah siseh, kan miphun kong ah siseh, Manipur kong ah siseh, ka Kuki kong ah siseh, a phun phun in a zeizawn paoh ah hin sol loin anih cu a kan ruah khomi, a kan chim khomi, kan herhmi paohpaoh a kan pek khomi si zungzal i tuzan zongah caan sunglawi a van kan tenh piak khawh caah hin lunglawmhnak tampi kan nei. I tuzan ah Manipur i buainak kong he pehtlai in Vaurawng nih thil dik lo a um ahcun cucu kan doh venak, thil dik kan ṭanh venak, cucun kan unau a simi hna an tonmi kongah kan lung a ṭhat ve lonak kong kha kan langhtermi a si. Nangmah nih a rem a ṭha na ti ningin tuzan ah bia van kan ruah dingin ka van in sawm i tu cu nangmah caan van si ko seh law. Oh, ka lawm Pu Alec. A hmaisa cem ah kanmah Chin, Mizo, Kuki timi hi hei han fianter ka duh i kei ka hmuh ning ahcun kannih hi pakhat kan si ko. Chin, Kuki, Mizo ti bantuk hi mu kan umnak ram le Mirang pawl, Kawl, Kala pawl nih kan hmin hi a phunphun in an ka auh i caw kan ti, khatlam nih bawng an ti mu, Kawl nih cun nua an ti i kha cu kau an Mirang nih an ti pakhat a si ko. Mah bantuk khan ka ruah pakhatnak ahcun. Hlan tuanbia kan zoh ahcun Mirang pawl nih khin Chin Lushai Expedition, Expedition te hna an tuah. Hlan lio i Mirang pawl nih khin kannih Chinmi Mizo Kuki vialte hi phun hnih hrawng an rak ṭial. Uh, Old Kuki le New Kuki ti bantukin an rak ṭial i uh, Hmar te hna tu uh, uh, phun pawl khi Old Kuki, kannih Chin Mizo pawl deuh khi New Kuki ti bantuk in an rak ṭial. Cu history cu tampi kan chim lai lo i. Cun American nih a tuahmi Sui Sung Cian Encyclopedia Encyclopedia Americana kan zoh ahcun Kuki timi tang ah hin kannih Chin Mizo vialte khi an ṭial ko. Kanmah tuzan hi ka ṭhumi kan vialte kan vialte hi Encyclopedia Brit Encyclopedia Americana ahcun Kuki kan si dih. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Encyclopedia Britannica te hna kan zoh ahcun Chin an chiah dih ko. Tui Kuki a timi le Hmar, Mizo an kan dihlak hin Chin tang ah an chiah ko i cucaah cun khakha pakhat kan si ti kha hei lan fianter ka duh i asinain tu lio i Kuki ti aw deuhmi mah le mah Kuki identity i ṭialmi deuh pawl khi cu kanmah lam nih cu thahdo kan timi pawl deuh khi 90% cu thahdo pawl khi an si lai tiah ka ruah ko. Cun thahdo Kuki pawl hi tu Burma ram chungah zong khi tampi an um. Khi Homalin, Taungdut, Khanti, Chindwin tiva i khi nitlak lei ah khin le Tamu myo ne ah khin tampi tu Tamu le Kalimyo karlak ah khin Vuituk ti bantuk khi khua pawl khi Kuki Thado khua tampi a um. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Manipur in India ram ah Thado Kuki pawl hi Manipur population i 16% zakhat ah 16 hi tu i Kuki hi an si. Cun Manipur ah cun Kuki tribe chungah khin an chiah dihmi kha Kuki chungah khin tu Hmar, Paite ti bantuk Vaiphei, Gangte ti bantuk a dihlak khi Kuki uksu ahcun an chiah ko. Cucaah cun 16%, 17% hrawng kha Kuki an si. Cun Manipur khi kan zoh ṭhan lai. Manipur state khi Manipur state cu lu uyi khi 3.2 million ting 32 maw 3.2 million hrawng an si i an mipung khi Manipur pine mipung khi kan zoh tikah RT hi a lo bik ko. RT a um i a rangmi le a chung i yok bo a khimi a engmi mu kha bantuk te a lai te a khin Imphal Luncin Imphal Valley khi a um. Khakha Manipur state i area i 10%, 11% hrawng kha rawn a si. A dang a dihlak in khami rawn kha tlang nih a kulh. Khami tlang par ah khan tlang i northern lei north lei Nagaland state naih lei ah khin Naga an um. Manipur ram chungah Naga mu. Nagaland pine ah khin Naga an um i cun Manipur chung i tlang Nagaland naih lei deuh khi Naga tampi an um i 24% of population Manipur state population kha Naga an si. Cun Chin pine he setsat mi khi Chin pine ahcun zoh u law Tedim, Tonzang um Cikha, Cikha Valon khi cun Manipur state a si cang. Khi Churachandpur tlang dihlak ah khin Kuki le mitu kan chimmi Hmar, Gangte, Vaiphei, Paite kha vialte kha an um 16% an si. Cun bia halnak tete zong nan ngei lai i a hnu ah tu an buainak hi May thla ni thum in an thok i an buainak ah hin minung 181 an thi cang. A thimi chungah hin 113 hi Kuki an si i 62 cu Meitei an si. Okay. Manipur hi kan zoh ṭhan tikah lu uyi 3.2 million an um kan ti i khat chung i 53% zakhat ah 53 cu Meitei pawl an si. Kawl nih cun kate an ti mu. Kawl hlan ah Kawl siangpahrang nih cun an rak uk bal. Khi Bahji ro san lio ah zong khi Mahabandula nih a va ting ti bantukin khi Mandalay ah zong khi tampi sal i an hruaimi khi a um. Mandalay khua chungah zong khi kate su a um. Hi khimi kate cun Manipur pawl kha Hindu an rak si i Kawl siangpahrang nih cu pungna pungna phyu pungna pungna nyu an ti i pungna phyu kha tu Meitei pawl puithiam pawl kha an rak si mu. Ahcun khami Meitei 53% kha Imphal lunpin khi 10% RT a laimu umnak kan ti lai cu rawn ah khan an um i a pawng ah khin Loktak Lake Loktak tili nganpi um ri hnak i a let hral hrawng a kaumi si. Khami in khi Run tiva tu kan Laitlang i a ummi Run tiva khi a rak thoknak kha khimi Manipur Imphal lunpi nih Loktak tilipi in khi a si. Cun Khrihfa khi 41%, Naga 24, 24% a ummi Naga le 16% a ummi Kuki an dihlak khi Khrihfa an rak si. Cun anmah Meitei chungah zong Khrihfa tlawmpal tein um nain majority cu 41% cu cu Hindu an si i cun Muslim tlawmpal te 8% hrawng an um ve. Tunai an buainak cu hlan in kha Constitution of India nih khan Kuki pawl kha a tawi zong chim sehlaw Kuki le Naga kha scheduled tribe an ti. American in kan rel ahcun schedule tribe maw schedule tribe an ti. Schedule ti ka hmang ko lai, India India nih an rel bantukin maw ST schedule tribe ah an chia i schedule tribe kha khi central i acozah rian tha ngaimi central civil service ah khin 7.5% zong kha an ngah khawhmi a si. Hi India ram ah an dihlak in schedule tribe hi 8.6% hrawng an um. Cucu Naga le Kuki nih an ngah. Mizo nih Mizoram Mizo nih a dihlak in an ngah. Cucaah khin IAS, IFS, Indian Foreign Service, Indian Administrative Service te hna, IPS, Indian Police Service te hna khi an hmat camibuai ah an hmat a tlawm a tlawm zong ah khin Scheduled Tribe quota in an lut khawhnak a si. A tawi zong kan chim ahcun kha kha Meitei pawl nih an ngah lo tu hlan in. Zeidah an ngah lo ti cun ah kan nih cu 1710 ah kum 1710 hrawng ah khan Manipur bayin an king kha Hindu ah a let. Hindu a let i ah kan nih cu Hindu kan si, general kan si, nan nih vek sawsawh schedule tribe kan si lo, tawngpawta backward kan si lo ti phun deuh maw kan theihthiam ding ahcun an ti general an um. Cucaah cun an ngah khawh lo, schedule tribe i usapi hmuh kha an ngah khawh lo. Cun tunai ah khan mah kha an thei cang i schedule tribe si kha an duh an duh ṭhan. An duh ṭhan tikah an shout a tawi zong chim sehlaw kum 20 hrawng a si cang. Meitei pawl kha Kuki le Naga vekin schedule tribe si kan duh ti kha si. Cun mitu ka chim rih lomi cu Kuki le Naga kha 1960 the Manipur the Manipur Land and Revenue Reform Act timi upadi 1960 ah a piah ṭhanmi ah khan tu Manipur tlang par vialte kha schedule tribe lawng nih a um khawhmi a si. Schedule tribe a si lomi Meitei pawl nih khin lo ram le inn tlangpar ah khin schedule tribe area an ngei khawh lo ti kha upadi kha si. Cucu tu kha schedule tribe ah khan an show i High Court nih cun a pek cang. April thla ni 14 ah khan High Court nih a pek. Asinain High Court hnak i a sang deuh India rampi i court a sang bik cu Supreme Court a si. Supreme Court nih khan a pek rih lo deuh. Khakha Kuki pawl nih an duh ti lo. Hei Meitei pawl kha schedule tribe level an ngah ahcun tu Kuki pawl umnak Churachandpur tlangpal vialte kha Meitei pawl nih inn hmun an lei lai, lo ram an din lai ti kha an phan caah khan khami piatanak te kha a thok i tutiang May thla ni thum in kha thok i tutiang khin biakinn 500 hlei an ur maw Meitei pawl nih kha bantuk kha a umnak si. Ka bia a sau tuk lai mah mah khan ka tawp rih lai i a hnu ah halnak te um le ka let ṭhan lai. Ka lawm. Kan van i lawm tuk. A sau ne mam lo. Kan van khi interest tuk i kei zong kha ka aw hmanh van on kha ka van philh. Zeicahtiah cun kan theih zapi nih hi thil hi ṭha te va zoh lo va vei lo ahcun kan nih cun a theih bantukin thil tampi zapi zaran hi cu kan theih lo tikah tu bantuk caan te ai ton caan i nan kan chimhmi nan kan ruahmi hi a sunglawi taktak mi si. Le cucaah cun kha si ahcun ka hin update tlawmpal tete kan neihmi um ahcun kan van tuah ta lai i cu cun hika hin slide kha ka van sawm te lai. Le update neimi kan um maw? Kan um lo maw? Ziah Dr. Bawi nih khan van in kuat hna lo te. A kan kua lo. Okay, si cun van in kuat hna tikah kan van tuah ṭhan te lai i keimah cu ka neihmi cu ka hin Pu Moset Lian nih zahan zan ah khan a kuatmi si. Zahan zan kha ka rak ṭhut khawh lo caah khan update ka tuah piak manh lo. I cucaah cun zahan zan khan a ka kuatmi si. Pu Moset Lian cungah lunglawmnak tampi kan nei. Dollar 100 van kuatmi si mu. Kan kut bengh piak hna usih law. Cun hika hin ka uci nih khan update a nei ahcun van tuah ve selaw. Elaw, kai lawm tuk. Tuzing kan unau hna bawmchannak ca dingah tiin Australia lei in a petu hna minung pahnih te an um rih. Atu tiang ahcun Pu Chan Hei Hriphi Salai i dollar 150, cun Pi Nu Fam Tlangpi dollar 50 a si. Anmah a pemi hna hi pakhat hi a dam lo bak mi si, mi dam lo te rian zong ṭuan kho lomi cozah bawmhnak a hmuhmi tein a ei man bill man a thawh hnu i a pekmi te si. Pakhat zong hi nuhmei rian ṭuan kho lomi te si. Atu tiangah minung pahnih sinin kan hmuh le pakhat pahnih ca te zong ah ṭhut ka huam ko, midang cio zong pek khawh ding in vun i timlam cio hna usih timi te ka sawm kan duh pah hna. Tampi kai lawm. Siseh, na lawm tuk, na lawm tuk. Dam lo bu zong in midang zawn ruahnak kan neih khawh hi a sunglawi taktak mi si. Mah zawn ruah lawng hi kan biaknak zong nih a kan fial mi si lo i kan mah pinah midang kha nan unau zawn ruah kha Bible ca nih a kan fial mi si, sunglawi taktak mi si. I siah cun Maruat i a van i manh khawh ahcun update kha van hmasa selaw update na tuah ding ahcun oh Dr. Boy update te ko ci update van tuah ta law update van tuah khawh in Maruat i khan na van i manh ahcun hlasak kan van in sawm te la ti kha hika hin slide do kha ka van sawm hlan deuh te khan Maruat in fung khat kan sak piak ta te selaw tiah van i ring cia law Dr. Boy update tuah ding in ka van in sawm. Kai lawm. Si update ka tuah hlan ah chikkhat te kei hi ka van i manh lo ngai le khi nai hrawng hrang live zong ka ṭhu thiam lo. Khi tu hi e har tuk mi si ca khan mi ruah ve ca khan ka van tenh ta mi si. Si tu a kan ṭhutpi mi ka Dr. Ro Dung siseh kan hawi le kan Sarai Do Khar cun tu kha Maruat in ti le Maruat hi hi a hlasak hi ngai ka duh taktak mi si. Thazaang tampi zong ka laknak si le a mui zong ka van hmu rih lo nain ka van ngaih ngai. I atu i Manipur ca i atu i tha i dirkamnak i dirpinak kan timi hi tunai khan Dr. Roding nih a van chimmi zong kha kan theih cun tian zan ah Pu Khua Uk Lian nih chimmi zong kha nan theih cio lai. Cucun hika atu Pu Doram Thang te hna cun Pu Lal Duh Om te hna zong nih khan khi an chimmi kha a ngaimi zong kan um theo lai. Kha zeitluk in dah atu lio hin i dirkamh kan herh timi kha khi critical timi critical khi dirhmun bak kan phan tuah hin le cucaah cun i kau deuh in khua a ruatmi nih i kau deuh in khua a cuanmi nih cun pical deuh in khua a ruatmi nih tu biatak tein kan i dirkamh hna hi a hau i A bik in atu ah Manipur hrawnghrang dirhmun cu kanmah hrimhrim zong nih kan herhmi hna khi si. Kan ram dirhmun hi zehlaw atu ah hin hohmanh kan chim kho lo. Cucun kam khat lei ah atu ah hi kan ram ralzaam dirhmun in Thailand te hna i kan i chol ning Tuluk te hna kan i chol ning kan theih. India ram ah cun atu ah Mizo nih tluk in kan u kan nau tiin an an kan pom hlawm i an kan dirkamh i tluk in dah kan hna a ngam hi tluk harnak kan ton lio ah. Asinain hika Meitei hrawnghrang dirhmun cu an cozah taktak kha ti state cozah kha anmah ti kanmah Chin kan unau hna nih an tlaih lo tikah khan hiti hin thil kan tong i cu lawng si loin anmah hrimhrim kha atu ah hin hi dirhmun hi an phak tikah khan biatak tein tu hi kan i dirkamh hna a hau i hi live a kan zohmi zong nih khan rak kan share piak hram u. Cucun a kan zohmi zong nih khan tuzan bantuk caan ah hin cun kut lawng in zoh zoh phung khi a si lo ngai tiah cun tican atu kan kan ton cuahmah thil hi aman a fak tukmi thil khi an si. Nunnak bak thisen bak i i i an thap cuahmah i an cawl cuahmah nak a si caah khan zeidang movie te hna hmanh ah pei i drama te hna hmanh ah pei tangka tampipi dih in kan zoh tawn cu. Cucaah cun atu lio thil a cang cuahmah mi hi a lak in zoh phung khi a si lo, a lak in ngaih hi bia pawl a lak in ngaih phung khi a si lo. Cucaah cun a kan zohmi paohpaoh nih khan hi fangkua fanghra te zong a ṭhahnem. Tu bantuk caan ah hin tangka tampipi va thawh cu ṭha ko nain fangkua fanghra te hrim zong kha man a nei tuk. Cucaah cun atu ah zel kan nam kan tarmi a siseh, cucun GoFundMe zong kha kan tuah i zel a tlamtling lomi nih GoFundMe ah khan fangkua fanghra te zong kha rak thawh cio u law cucu a khi a ṭhahnem tuk dingmi khi a si i atu Mizoram pumpuluk ah atu ah khi a kenkip ah khan tapeih hmohnak sandah piahnak kha an an langhter i fundraising tete kha an tuah i heh an kua hna i an ram pumpuluk kan heh tiah fundraising an tuah siak ve nain dollar cun a tam liam lo kha kha dollar cun thonghran thongkul karlak hrawnghrang kha a chuak mi si i cu te cu tu hin an an cawlcanghnak khi si. Cucaah hika ramliang chuak kanmah an Chinmi unau hna nih hin thahnem kan man ngaih a si ahcun khakha san a tlai tuk dingmi ka si caah khan i zoh sawh hrimhrim hlah usih. Biatak tein ruahnak pical ruat in khuaruahnak kau deuh he rak zoh sawh hna hlah ti te kha van chim ta ka van duh le tu tiang ah ka hin van van thawhmi te update te kha ka van tuah ta lai i Tlangte khua in khup nawl in dollar 100 check na kuatmi kan rak hmuh kan lawm tuk. Cucun Ceu Cin Hakha Cawbuk khan Manipur hartuar mi hna cu dollar 100. Cun Dawt Kung Hranhring cun dollar 50. Cun Dawt Cung Hriangkhan an i van thawh pengmi si dollar 50. Cun Pu Van Kam Hakha Khuathar dollar 100 a si i a van thazaang cu vial cu tutiang ah update ka van tuah khawhmi a si i kan i lawm tuk si kut van peng ta hna usih law. Cucun ka chim bantuk khan a rak kan zohmi paohpaoh nih khan tuzan ah hin cun kut nan lawng a lawng rak kan zoh bak hlah u. Share zong rak kan tuah piak u. Cucun zeitel zeitel te cu fangkua fanghra te cu nan neih ko lai. Kha kha cu a sian zong nan sian fawn ko lai. Cucaah cun fangkua fanghra te zong tuzan khan a herh tuk caah khan zoh sawh rak kan zoh sawh hrimhrim hlah u ti te kha fak nawn tein siaherhnak ngaingai he van cah ka van duh hna. Tampi kai lawm Pu Alex. Ate ka vun nei ve. Eh, ṭha tuk. Salen khuami Lin Thet Lian sinin khan Manipur harnak tongmi hna caah tiah dollar 50 rak thawh le a cungah lunglawmnak tampi kan nei cu pei bengnak in lawm hna usih law. Kan i lawm tuk. Si. Thotu vialte nan dihlak cungah kan i lawm. A si cun Marwadi kha i hmel i ti lang thei am aw? I hman ani cun aw zai turin kan sawm hngal duh che a. Si ahcun Marwadi nih hla kan sak piak lai i cu khawh cun hika hin kan hawi slide khar kha biachim ding ka van sawm te la. Yang van ka van pe ahcun ka palh sual la le na hong kan ṭhutpi khawh i kan i lawm tuk lai. Ei Hakha tong i i i i i Game Si kan mi si ti ka la kan uar mi si ka vau ro thu mi vialte vau ro kho tu vialte zong nih hin a hla kan ngaih dih kan uar taktak mi a si le tuzan a kan telpi kho caah kan i lawm tuk hringhran ti kha keimah cu ya ya van chim. I hei Umara thi hei nge Lai tong po hi tlem tlem ah chuan a thiam ve a hre thiam ve a Lai tong te pon ka ka be thin a i hei kan kan team ho hian in an star rol lutuk se ka ti kha ni mina ka ron biak se kha i keima keima pon tu pon ni se keima ni lai rama pon hian i tlan na lutuk a hei zai thiam an ti che zai thiam ba kha i zai hian nunga nang chu i fakla te hian min chawm khop mai a chuanin he helai a thu zong zong te hian kan duh ran vek che kan idol ni ron sei masa du a voina keima ni lam tang chuan zing ani ta tukin zinga hei kan sawmna te ngai poimoh min ron eng min ron hlut sak hi kan lawm tak zet a thinlung leh ti tak zetin lawmthu kan ron sawi a lawmthu sei sei sen lo kan ba Manipur kan unau te tan nangmah pawhin i thiam tawk ang chi khanin hei i pawisa donation ron pek ang chi pawh khan i sawmna min ron siam sak la aw a theih chuan chuanin i kan lawm lutuk ti kha kan ron sawi duh di chu kan lawm e. Ka van lawm em. Hun hi ka nei nghal ti na em ni ti hian. Oh, i i nga chuanin i thu pawh i duh chuan i sawi thei nangmah kut a. Ka lawm e. Ka lawm lutuk. Tukin zingah hian kan ti nge then tan chuan zan niin ka hria. Pu Rodinga te tan pawh khan zan a ni maithei a ni. I keini tan zan a ni ta aw. Zing lam a nia ti hian hei zing lam 7:30 ri tep a. Tunlai chu hetiang hun ah hian ka zai fo mai a, nizan lamah nimin lamah te hun Pathian ni te ania kan hmang tluan vek tawh a, chuti rual chuanin tukin zingah hianin kan unaute tana pen chhuahna hun Pathianin min pe hi ka lawm em em thung a ni. A chhan chu harsatna ih tawh a tanpui Mi tena an tanpui chauh ni lo, mite tanpuitu nih hi a ropui a. Chuvangin Pathianin min hunna hmun hmunah hianin Pathian tan leh kan unaute tana thahnem ngai taka kan chet chhuah ve kha tul niin ka hria a. Chuanin lo thlirtute eng angin nge tuna kan live stream dan hi ka hriat chiah lo a, YouTube ah nge ni Facebook ah te pawh khan a ni tho in ka hria. Lo thlirtute pawhin Mite tanpui thei zawk dinhmunah kan ding ni a kan inhriat chuan chu chu kan tih ve tur Pathianin a min hunna hmun a ni rih a ni. Mite tanpui thei lo khawpa harsatna kan tawk a nih chuan i Pathian pawn min phut lovang, mi pawn min phut lovang. Amaherawh chu i keimahni ah theihna va puih ve theihna a awm a nih chuan kan tih theih theih kha tlem lua awm chuang lo, tam lua pawh awm chuang lova mite tan Kan unaute an ni. Thisen a kan zawm ngei te an ni. Chuvangin thahnem ngai takin thawk chhuak ila ti kha ka sawmna ni ta sela Pathian hmingin kan sawm cheu nih chu. Chuan hei ka hla lo sak tur hi yang yang i hla kha ka lo sa dawn a Abraham Pathian tih ka duh em em a in lo hre tawh tho mai thei ni ka sak pawh. Ka duh em em tawp mai ni ka vawi khat ngaihthlakna atang chuta tang chuan yang yang i zai kha ka ngaithla char char a Lawngtlai ah Lairam Isua Krista Baptist Kohhran ah rawngbawlna kan neih tumin ka thinlung a hneh em avangin an thalai te khanin an thalai hruaitute zinga mi khan track te min buatsaih sak a, chawp leh chilin tikhanin ka va sa ve nawk nawk a, vawiin thleng hianin sakna hun a awm a nih chuan he Abraham Pathian tih hla hi ka sa reng zel a ni. Chuvangin vawiinah tukin zingah aw tun hunah pawh hian kan ti zawk ang e, tun hunah pawh hian Pathian ropuina atana rawn sak kha kan duh nih chu. Ei aw tirawl kan ngei lo lio caan zongah kan sinak ai tum cawkmi kan Pathian kan theih lomi le laksawng a kan pekmi Immanuel Pathian kan caah na ṭha. Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob thluachuah petu kan Pathian, kan. thluachuah petu kan Pathian, kan duh herhmi vialte cu a kan pek dih. Hallelujah, mi vanṭha bik kan si. Jesuh thawhṭhannak a ka thoṭhan ve cang. Kei a thi ciami misual kei hi phu tawk lo laksawng sung a kan pekmi cu Thlarau thinlung taksa damnak a kan pek. Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob thluachuah petu kan Pathian, kan duh herhmi vialte cu a kan pek dih. Hallelujah, oh, mi vanṭha bik kan si. Harnak kan ton caan ah kan bawm cheutu, kan phu kan tawk lo laksawng a kan pek i a dawtnak vel in lam a kan hruai. Abraham Pathian aw na sunglawi tuk ee. Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob thluachuah petu kan Pathian, kan duh herhmi vialte cu a kan pek dih. Hallelujah, oh, mi vanṭha bik kan si. Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob thluachuah petu kan Pathian, kan duh herhmi vialte cu a kan pek dih. Hallelujah, oh, mi vanṭha bik kan si. Hallelujah, oh, mi vanṭha bik kan si. Amen. Lawm e. Ni pa kan lawm e ui ṭha tuk. Thiam lutuk i thiam lutuk kan kan chung in kan star che nia kan duh lutuk che kan ngai thla reng che i hla te. Lawm e. Si, a dang zong ah kan sak piak rih lai. Ta tlai tlai deuh ah khan hi hnu ah tlawm bik fung thum tal cu na sak lai ka ti i duh le fung nga zong sak khawh ko nih cu ṭhiamṭhiam a. Sinain a tlawm bik si fung thum kha mu. Cucaah cun tuzan ah kan telpi kan i lawm tuk si ahcun ka hin biangaihnak in caan kan van hmang ta ṭhan hna lai i ka hin kan hawi Slido khar herh na ti tawk tiang nangmah zong nih introduction zong van i tuah te law keimah ka theih tawk ah anih hi tu lio kan dothlennak ah a lam kip in rian a ṭuanmi si khawh chungin ai pe i a kenkip ah a ṭhathnem khawhnak ding lam paoh in rian a ṭuan i ai pemi si. Hi ka hin sandah piah lio tein biatak tein hruaitu a rak si. A bikin India cozah zong hi Kawlram ah ṭan khawhnak hnga India cozah nih policy Kawlram he pehtlai in zeitindah a umtuning a thlen khawhnak hnga, a hmai ah kan hoih khawhnak hnga ti bantuk lei kap zong in biatak tein rianṭuannak ah ṭuanmi si. Amah zong nih tlamtling deuh in a rianṭuannak kong he pehtlai zong in a hmuhmi le tonmi chung zong in a van kan chimh ve te lai i zei si poah ah tuzan ah na kan telpi caah sunglawi tuk kan i lawm tuk hringhran. Nangmah caan ka van in pek i nangmah nih a herh a ṭha na ti ning in caan hmang ding in ka van in sawm. Okay. Vaurawng ah tin live program ah i tel ding ah na kan sawm le ka lawm tuk. Vaurawng ṭhim nan zapi te cung ah lunglawmnak tampi ka ngei ti kha hmasa bik ah chim ka duh. Cun ramkip i a kan zomi kan unau hna zong kha inn cung ah lawmnak tampi ka ngei ti zong kha vun chim ka duh. Cun an chim bang khan atu lio kan unau Manipur ah ummi hna an turna theipina ah uh, ngaihchiapina ah zei ka live program ah hin phaisa thazaang i kan i tel kho lo hmanh ah mi tampi nih an theih khawh ding ah live uh, uh, kan live na hi vun share cio ti zong kha vun sawm kan duh hna. Le kei hi uh, kanmah Lai lei nih cun a tam deuh cu theih dawh theimi zong nan an um kho men natein tlawmpal te tu lio rianṭuan na te kha tei biak vun chim hlan ah kha vun i me seh ka duh le atu keimah hi le ana ting lio ana am vun ting kar ah khan cun sanda pian ah khan ka vun i tel ve i Mandalay ah atu Mandalay ah khin tlangcung mi bu hna ah khan hruaitu ka rak ṭuan piak hna i ni zarhhnih hrawng lawng san ah kan vun piah ah khan an ka tlai i thong ah ni za le ni 26 thong ah Mandalay thong ah ka um i ASEAN nih pressure a pek tuk lio ah khan minung thong kha le zanga a kan thlah na ah khan ruah lo piin dawtu hna thlacamnak thong ka vun luah ve. Le mah ka mah hnu ah khan Kawlram ah um kha ka him lo tuk tiah India ram ah ka vun um i India ram le ka vun lut ti ah hin India cozah nih tulio a kan dirpi ning Kawlram he pehtlaihnak vun tuah ning hi ka lung ra tling bal lo ra tling thiam lo le India for Myanmar timi movement kha ka vun tuah i India ram ah hin cawlcanghnak tete ka vun tuah. Hi cawlcanghnak tete ka tuah ah hin tlangcung mi hna kan unau hna sinah bawmnak tete hmuh khawh ding ah cawlcanghnak ka vun tuah i Mizoram ah ummi YMA ti bantuk hna civil society organization hruaitu hna he zong khan Kawlram sining ah ziah India nih a kan bawm lo timi le cun nanmah India mi hna bawm kan herh timi chimfiangnak khi ka ra ngei. Ka ra ngei le cu program in cun Manipur lei khi ka ra phan bal. Cu lio Manipur lei kan vun phan lio ah hin thonghni kum 21 December lawng khi rak si rih. Le cu lio ah hin kanmah Manipur kan unau hna nih khin Tidim le Tuanzan cun atu Tamu lei in a rami kanmah kan unau ralzam hna siseh cun Kawlmi ralzam hna khi tampi a kan zohkhenh thong nga hrawng cu lio cu thong nga hrawng a kan zohkhenh kan i zohkhenh cang hna tiah a kan chim. Cu lio ah hin atu kanmah Manipur ah ummi Chinmi i council hna ah rianṭuanmi upa hna tampi he zong tonnak ka ra ngei. Cu lio ah an rak chimmi cu atu lio a buaibainak vun chuah tik ah aw hi ruang ah hi pen hi hna zong han rak ton si hi ah hin tiah ka vun ruahmi cu zei si ti cun Manipur ram ah kanmah kan control area ah na duh paoh in cawlcang na na tuah khawh. Nate kanmah kan control area i a pin lei na vun chuah ah khan cun Chin nai ti bak ah khan an i tlai i thong nga na luh lai le a chuah hmanh na chuah kho ti lai lo ti kha si. Cu lo ma cun na van a chiat ahcun Kawlram le an i kuat ṭhan lai i Kawlram ah ralhrang kut i na thi te ko lai. Cucaah cun cawlcang nan na tuah ti ah khin kanmah kan ram chung lawng hin cawlcang cun kan i bawmh lai ti kha si. Cuti cun hnangam ngai tein atu ralzam hna a kan bawmhmi zong hi Manipur ral ralzam milu hna siseh ka hermi a chungril thawngpang vialte khi a kan chim tawn. Le a kan chim i kha vialte kha keimah zong nih zeitindah India cozah lei hna ca hna bia hna kan ṭil tikah hin ka hman te la ti kha ka vun chin cherchannak ah ka hman tawn. Le Manipur ram ah hin atu kun pu Dr. Rudinga nih vun chim bantuk khan tuanbia hi tampi a um a buaibai mi cun a hramthawk lio i live program hna ah hin tuanbia hna tampi an chim lai cu keimah zong nih tlawmpal te hi ka hin zei ruan dah buaibainak vun chuah timi ah hin tlawmpal te tuanbia he pehtlai in vun chim ka duhmi te um cu zei dah si ti cun Manipur ti hi atu kan pu nih chim bantuk khan 10% lawng hi vawlei ti ahcun 10% hi Manipur mi nih kate mi nih an an vawlei si le 90% hi tlangcung mi timi a hlan ahcun Chin Hill Regulation tangah ummi nih kan um lo. Naka le kanmah Chin mi nih kan kan vawlei si. Khakha cu cun cu hlan ah hin zeitin dah Manipur hrawnghrang ah hin tunbia um ti cu Kawlram mi nih Manipur siangpahrang hna khi an rat lai, an rat hrem, an rat cucaw. Ral hna an rak do i an rak tei. An rak tei hna zong ah hin an tuanbia kip ah hin tlangcungmi hi Manipur tuanbia ah kan i tel bal lo. Khakha rak si. Khakha rak si lo rak si i cun Manipur nih Kawlram kutang i independent a rak lan ah siseh cun Mirang tang ah a vun luh i Mirang tang ah uknak an rak hmanmi Manipur ram ah unau an rak hmanmi ah he kanmah Chinmi kan rak i tel bal lo. Chim duhmi cu Mirang tang i India an rak luat ni an rak luat hlan chung paoh cun hmunkhat te umṭi balmi kan si lo. Kan vawlei te, kan ti kan rawl te an rak ei ciomi kan si. Mirang tang i an vun luat tikah India lei bank a van sit tikah khan Naga le kanmah Chinmi pawl kha atu lei ahcun telh si uh, Manipur state ah telh si. Cuti si ti ah khan tuanbia ah voi ka man umṭi bal lo in ruahlopi independent la hnu ah a hmun khate ah vun ṭhuṭi vun dirṭi si ti ah khan kan kan bia na aa lo lo kan kan zumna aa lo lo kan culture aa lo lo cuti si ti ah khan independent bak i kanmah Kawlram bantuk i hin buaibainak chuah pengmi si cang. A kanmah Kawlram ah lulazi kan ngah hnu bak i pidun-sik kan thawh bantuk kha si ve. Cucaah cun sau ngai vun um tikah tu kan pu nih vun chimmi schedule tribe ah khan Kuse ya khai hnung pawl cu kanmah tlangcungmi kan ti ko le ta. Te Kuki kan unau hna nih le Naka fonhmi nih an an co an comi ram si. Natin population lei kha kan vun zoh tikah khan population lei kha cu Manipur pawl kha 60% si. Atu atu hrawng ah hin cun vei tiang zong si cang 52 50 le a cung te lawng khi si cang. Kanmah tlangcung mi le nih tam deuh thluahmah mi si. Khakha an zoh tikah an thinphan. An thinphan i vawlei kong ah khan atu Manipur landlord timi 2009 nga se hrawng ah ra ser ciami a ṭi piu ciami tlangcung mi hna an vawlei hi zeitik hmanh ah anmah anmah duhpi na tel loin anmah sandah tel loin anmah nih khunpiu chia tel lo i ho miphun dang hmanh nih um khawh si lo timi kha rak si. Nate Manipur ah ka ummi kha Ming ethnicity an rak ti ve tiah khan a hlan ah kha cun he tiah politics lei zong milu lei zong an tam cun politics lei zong kha an tam cuah cun tuthong hnathong sale ah khan BJP vun kai hnu ah khan kan thei cia bantuk he India ram ah khan Hinduism an kal cang. Hindu biana a ṭanmi le cun mah i mei sandah hmuh khawh ding mei chokhan chiah ngah khawh ding ah mi tam deuh duhnak lawng khan rianṭuan kha a rak thawh cang. A rak thawh hnu ah khan direct in 2015 ah khan amah Manipur ram ah vawlei hmannak upadi khan rem kha rak si. An rak rem ti ah zeidah si ti cun tlangcung mi hna an vawlei vialte siseh Manipur anmah Manipur katei pawl nih an vawlei siseh kha vialte kha Manipur ri pawl nih kan taimi vawlei si. Cucaah cun a lenglei mi nih an duh poah an tain kho lo natein Manipur mi nih cu kan duhnak hmun ah poah ah vawlei kan tain khawh timi si. Chim duhmi cu a fawi ngai kan chim ahcun kan tuanbia kan pupa ro a simi vawlei kan i cuh. Vawlei an i cuh. Cun a pahnihnak ah zeidah si tiah cun Manipur nih kanmah nih kanmah ram ah Tainta ti hi cu kanmah unau kan si e Bama kan kan i ti dih lai e tiah ruahnak rak ngeimi Kawl pawl nih an naingai zizir taina vialte bantuk kha rak si ve. Chim duhmi cu nan zapi te Manipur ri nan si dih. Manipur sinak lawng kan i hrawm lai ti bantuk kha si. Khakha nainganzi an rak kalpimi rak si ti ah khan thinphannak um. Cun Manipur pawl nih khan khakha schedule tribe ah i tel khawh ding zong kha sandah piana an rut tu ah khan minung pakua an ra thah hna thawng sanga ah hin. Cun cu minung pakua hna cu kan unau hna nih hero bak in an rak chiah hna i Lamka sizung hna ah khin a vei ruak hi kum hnih chung vul lo vei lo an rak chiah a hnu pi ah kan vui ṭhan. Le atu zong hi a vun rami hi tu buaibaina a vun rami hi zo sawsawh ngam an si lo na ruang pakhat um. Cu zeidah si ti cun atu hnathawng hnathawng tase le 2024 general election um lai India ram ah. Kha election ah khan zeitin dah mipi ṭhokhan hmu kan ngah lai timi BJP pawl cawlcanghnak in aa thawkmi si. Chim ti chim ko ahcun Manipur ah Manipur ah ummi hi kate kate pawl nih kate mipi pawl khi Manipur cozah nih hmanh in Manipur cozah le kanmah Chinmi kan unau hna buaibainak bantuk a si. Chim duhmi cu Kawl pawl nih Kawl Kawl cozah a simi ralkap cozah hna nih Kawlmi anmah chokhanmi pawl hmanh i kan duh paoh in tlangcungmi a kan neh a kan kan tuahmi bantuk kha si ko. Le khatin kha si i cu ahcun zeidah si tu cun atu lio hi kan thei cia bantuk news ah khan biometric kan ko lai ti si le Chin Mizoram ah ummi le vei ah Manipur ah ummi lawng biometric ko si. India ram ah hin biometric ramdang mi biometric ko hi an tuanbia a ra um sasai rih lo. Natein vawleicung ahcun a, a, a ṭhancho ciami ram hna ahcun biometric ko hi cu rammi himna caah siseh cun ramchung a luhmi pawl himna caah siseh vei an la. Sihmanhsehlaw India ram ah hin biometric hi zeitindah kan hman lai i zeitindah himna lei i tlangtar in maw an kauh silo ahcun an la silo ah hramhram i politic celhna ah maw an la ti hi tu hi ruah um ngai kanmah zong nih kan do kan duh lo kan cohlan lo. A ruang cu zei si ti cun Manipur Chief Minister hrimhrim nih hika ah Manipur ah buaibainak a chuahmi hi Chinmi ralzam hna ruang ah si. Kawlram mi ralzam hna ruang ah an si ti kha a kan puh sual a kan puh sual a kan puhmi cu a ruang cu zei si ti cun Manipur ah ummi Chin unau hna le Chinmi pawl kha an ram cuh dih in Kuki Zo a kan unau hna kha migrant an si annih hi cu India i origin an si lo timi lei khan mirh an timh. Cuti si tiah khan ṭih a nung ngai i kanmah khi India ram ah a ra zammi kanmah Chinmi unau hna siseh Kawlram mi hna siseh ṭihnung ngaimi dirhmun phan. Cun India Central lei i a vuanci pawl hna zong nih hi kong ah hin Kawl ral Kawlram lei i rami ralzam hna ruang Chinmi hna ruang ah si timi kha sual a kan puh thluahmah mi si. Cucaah hi ah hin zeidah si tiah cun an hnu le in politics a um dawh a si tiah India ram le i mifim hna rian kan ṭuanṭimi hna tampi zong nih a kan chimmi cu North East ah hin India mi nih an ṭih bikmi cu kanmah Chin mi hi si. An India ram lei in cawlcanghnak ahcun Zo reunification an ti i kanmah tlangcungmi lungrualnak caah an tuahmi hi si. A ruang cu atu Kawlram dirhmun ah hin Chinmi hi independent la duh hmanh siselaw a lak khawh dingmi dirhmun an an phan ti khan hmuh tiah hika India ram ah um ciami kanmah Chinmi kan unau hna he i fonh i cawlcannak nganpi a chuah sual lai timi khan ṭih bikmi si. Cucaah hin central lei zong nih kanmah kan unau hna sul tampi pu in tuah. Cun vei le atu Manipur Chief Minister cozah pawl hna zong nih kanmah Chinmi hna cungah target chiah in sual a kan put lio pi si. Hi ah hin khuaruah phu ngaimi cu kan dirpi taktak hrim a herh ka ti na cu atu lio ah hin a hram thawh 2015 Naga pawl zong nih he tiah sandah an rak piah lio an rak piah ve natin atu hrawng hi an piah lo a ruang hi zei dah si tiah cun Nagaland khi tlangcungmi party nih a teih ko natein zei dah si ti cu BJP, BJP alliance si kha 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 i vun fonh khan Naga kan unau tam tam deuh hi atu politics an dirhmun ruang ah hin atu kan cawlcanghnak ah hin a kan telpi tuk lo ti zong khi ka he fianter na tlawmpal te vun tuah duh. Khatin kha si ti ah khan tlampi i kan aw kan chuah hau i tampi kan kan sam cio hau. Cun donghnak bik ka chim ka vun duh mi cu zei si ti cun atu ka Manipur ah hin zei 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 zeitian dah phan phan khu kan phan khu dir an phan lio an dirhmun hi zei dah si ti ahcun internet lam line vialte an hrawh dih i internet thu duh ahcun dawr ah appointment la i nazi pakhat pahnih can ka ngei hnga maw tiah dawr ah phaisa pek in appointment lak i an thu. Cun phone number phone hi duh paoh i chawn khawh si lo duh paoh ka kanmah Chinram bantuk khi si phone line vialte khi a stable ti lo. Cun zei si ti cu kan unau hna vialte hi lo rian an i ṭuan ti lo, dawr rian an ṭuan ti lo. Ni khat ah voi khat a ṭhain te peh ti bantuk khi an tuah peng. Natein zeidah si ti cu India nih media pawl nih an luh hnawh bal lo. Ziah ti cu India ram ah hin Hinduism nih media an si zong ah vei vei an si vei naingai pawl an si zong ah mipi tam deuh an si zong ah hruam mu dih si. Ca cu zei si tu lio an tonmi harnak cu rian zong an i ṭuan kho ti lo. Kanmah tein ukna state dang pakhat pine dang tein kan um hlan lo paoh cun kan vei kho lai lo. Manipur he cozah pakhat tang ah kan um ṭi kho ti lo. Manipur pawl he timi dirhmun nih he tiah na au. An au caah khan ni khat ah voi khat a hlan ah nan mithlam ah cuan u law rian i ṭuan lo kan dawr rian ṭuan lo in he tiah zanlei fatin ah tlang rian bantuk in sandapian ah kan i thawh cio mi kha tu Manipur ah an ton lio mi si ve. Kha an ton i kha an luh hnawh khawhmi khua kip kha cu atu tiang ah hin Manipur pawl nih hrawhpia le veipia an si dih. Cucaah cun atu lio hi life ah zomi hna zong nih kan zapi tein kusam hi dirpi cio hna usih. Cun atu kanmah Chin ramdang le ummi Chinmi hna thawngin NUG hna zong siseh cun a kap kip ah a ummi kanmah Kawlram dothlennak caah naingan taka nih a kan bawmh khawh ding ah hin ramdang ummi kanmah Chinmi unau hna kan voice ruangah si tiah he tiah cohlanmi si. Cacun hika hmun ah hin kan kan unau hna simi ramdang ah ummi zong nih khan nangen taka nih Manipur kong ah kanmah Chinmi dirpinak um khawhnak zong lam zong hi a um khawh ahcu Kawlpi u law teima pi hram u ti zong kha ka hmun ah hin a toina vun chim ka duh ka lawm. Si. Kan i lawm taktak. Tlamtling tein na van kan chim le sining vialte kan van i fiang khun ngai le a ṭhahnem tuk kan i lawm taktak si. Kan van a ṭha. Zeicahtiah nihin ni ah kanmah ram zong cu buai si. Kanmah pumpak zong cu lu kho lo in kan um cio tikah kan pawngkam te ah kha bantukin thil a hong can ve tik hmun kip ah buaibainak kan van ton cio tikah hin tu lio te hi ruah ding zong thil tampi a um. I update kan van nei than la bia chim tha tha kan van ngeih tikah hin phaisa thawh kha kan philh theo le cuacun kan philh nak hnga lo ding ca remind nak zong ah siselaw update pakhat pahnih um zong ah van tuah hna sila neimi paoh nih van tuah ta hna sila cu khawh cun update kan van tuah khawh in Marwadi kha hlasan in kan sawm than la fung hnihnak mu e tunai kha a tha tuk le fung hnihnak zong he kan i ngaih taktak cun update dih khawh in pahnihnak hlasan in kan van sawm than te lai update ni mi paoh nih tuah ding ka van in sawm hna. Ah, keimah ka van tuah hmasa cem la. Uh, Ṭha Cung Nung Bawi sinin dollar 100 a rak lut. Cucun ka van zoh ta chikkhat te. Uh, Thantlang Farrawn uh, Van Lian sinin dollar 100 Manipur kan unau ca tiah a rak lut dollar 200 rak lut kan za ting kan i lawm tuk tina kan za pei. Ang za bang biak hna seh. Lawm. Ka van pe lai. Fungkah khuami Sungdin nu le pa sinin dollar 50, chuan Zotung Phuadolia sinin dollar 50 amah pahnih khen rak si ve le kan i lawm tuk ti langhternak ah kan zapei kan beng hna lai. Na lawm tuk. Kei ka vun tuah ve lai. Ka hin Pu Tluang Peng Cinzah Salen dollar 50 a vun pek. Cun tuan deuh i ka chimmi Pi Nu Fam ka timi kha tuan deuh ah 50 a pek nain a tlawm deuh a ti le 50 a vun chap ṭhan le 100 a pek. Zapei beng hna u sih. Tuchun a pemi hi a mak tuk rianṭuan lomi lawngte zeitin thlasi hnga ka ti peknak timi hi lungthin rumnak bak in a rak i sem ning hi fiang tuk in ka vun hmuh ṭhan le pumpak hrimhrim in kai lawm taktak si. Cu vial cu si rih lai. Keimah le keimah update ka van tuah ve la. Le atu i kan kan rak hmuh cio mi kan nungak pahnih lam lai i an hruai hna i taklawng an hruai hna i an tuah to ning hna kha kha nu a simi nih nu zawn in celh ding a si lo. Pa a simi nih far le a neimi fa le a neimi pa nih khan kha kha zoh sawh khawh ding a si lo. Kha nan rak a rak hmumi A hmu lomi hna nan rak maw? Ka cu hmuh hmuh ṭha zong ka si lo nain an kan tuahto ning kha kha vawleicung khuaza ramza a thin a hang lomi an um lo. Anmah Meitei lila hmanh khi Meitei nu lila hmanh khi an thin hang tuk kha. Cucun khati a tuahtotu pa i a inn kha kan khangh an khangh zong an khangh mah belte an khanghmi kha amah inn kha si khi ka zum lo keimah pumpak ka hmun ahcun le anmah le anmah kha cu an thinhannak kha an langhter ve kei zong kha mah kha nu simi nih nu zawn in pa simi nih pa zawn in far le neimi nih far le zawn in kha thil kha kan miphun kan unau taktak hna simi hna cungah a tlungmi kha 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 i dirkamh lungfah lo a ṭha lomi thil si. Cucaah cun ka lung a fak ve ko, a poi bak ko a timi cu tangka rak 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 tho cio u ka kha rak tho cio ko u a tlawm a tam tu an cun fangkul te fanghra te zong ka rak thawh ko u ka zong kha man nei tuk sullam nei tuk dai ti um tu kha a ṭanhtu kha bantuk sualnak a ṭanhtu nan lo lai kan lo lai a rak kan zohmi paohpaoh nih kut rak samh cio kei zong nih dawra zakhat ka van thawh ve cucu mah kha ṭanpinak caah khan. Kan i lawm. Ni lawm taktak. Siseh, hika Maruat a van sawmtu ding ah hin Salai Cungte ka van sawm ta lai i a biasia zong tuzan ah kha hin van kan chim ve selaw ka cucun Maruat i kha nangmah nih hlasak na van kan sawm piak chih la Mizo holh tein na holh te la na sawm tikah khan ti kha ka van in sawm duh seh Cungte caan ka van in pek ta. Hello kha Pu Alex kai lawm. Si tuzaan hi kannih pawl biachim awk zong kan thei tuk lo la lo zeicah ti si ahcun atu bantuk hi khattelei kam ahcun miphun pakhat a si vemi khattelei kam i kan chim ṭhan ahcun Khrihfa a si vemi cun kan miphun unau bak a simi an kan tuahto ning atu kha Dr. Bawi nih a van chim i khakha mi zei paoh nih hmuh cio theih cio a si i an kan khangh le an kan thah kha cu a caan ahcun minung cu i ral i doh ahcun i thah phung zong a si nain atu chan te hna i kha bantuk pawl thil an kan tuahmi zoh tikah thinlung nih khan a celh lo taktak khi si. I atu nai ah khan hika hin kan farnu nih a chim bantuk khan van nolh chih ve ka duhmi cu atu lio caan hi zeitindah Pathian nih kan miphun hi siter a kan duh hnga ti zong khi Khrihfa a simi nih cun kan ruah cio caan zong khi si rua tiah khin ka ruah le hmun kip ka kip ah kan tonmi thil hi a sawsawh khi si lo i Pathian nih hin zeidak duhpiaknak a kan neihmi zong cu um lai ti zong cu ka ruat. Cun van nolh chap ka duhmi te tu cu atu bantuk i harsat i kan miphun nih cu hlan kan chuahka nihin ni tiang kan theih bal lomi kan ruah bal lomi nak fak in kan ton lio caan a si i Cu lio caan ah kannih ramdang ah a ummi hna minung vialte nih atu bantuk i mi bawmchan kho ding dirhmun kan dirmi hi Pathian nih hi bantuk caan ṭha a kan pekmi hi kan zoh sawh ko lai maw, kan um sawh ko lai maw ti hi ruah lo awk kha ṭha ti lo. Cucaah cun atu bantuk dirhmun te hna kan dir lio caan ah hmunhma dang ah a ummi le zalong tein rian a ṭuan khomi, zalong tein Pathian a thangṭhat khomi minung paohpaoh nih cun atu i Dr. Bawi ti bantuk khan kan kut hi samh lo awk a ṭha hrimhrim ti lo. Cucaah cun atu bantuk caan lio i Pathian nih thlo a kan chuahmi, Pathian nih midang ca i ṭhahnem ve ding i a kan ser lio caan i daite kan um sawh ko si ahcun Pathian nih a kan phakter duh chanmi le a kan ser chan hi kan tlolh cio ṭheo lai ti zong kha ka ruah caah khan tuzaan a kan zohmi minung dihlak zong nih a si khawh chungin atu lio i kan miphun nih a hmun kip le kaa kip ah kan tuar ning kan miphun hawi nih Khrihfa hawi nih kan tuar ning zoh tikah hin um sawh kho ding kan si cio lo kan thinlung cio in khua rak ruat hna usih law kan nih hna hi midang bawmchantu dingah Pathian nih a kan chiah vemi hi kan rian te tlolh sual hna hlah usih timi te zong kha cute cu tawi tein van chim ta ko ning law tuzaan hi kan pu le pahnih zong bia tampi hal ding kha kan neih hna lai caah khan bia hal ding hna caan a rem sisi le ka van hal ve te hna la le cu vial cu kei ka chim khawh tawk si ko seh law ti te kha van chim ka duh le hika hin voi dang bantuk si seh law hika hin maruat hi maruat ti hi ka van hal ve hnga na tein tuzaan bantuk hi cu zei kan ti la ngaihchiat lungfah kan i tuarpi lio si caah khan khi nihchuak bantuk kha can sual lai caah khan ti kanmah holh te tu in van sawm ko ning law amah nih a ṭha a timi te hla fungkhat in van kan sak piak ta ding in Margaret ka van in sawm e. Kan holh kha a lungpiang tuk ko. Oh, u i i o kha i mi u. Oh. Ah, ka click to emaw ni ka lo ti kha lo lo la click fu lo deuh ni kha. Ah, chuanin chiang em ka o hi shat chat thei em. Ha. Cha mo. Chuan yang yang mi lo check le deuh la tero. Ole ole. Chu ka in chop ve cheu a hmanrua hi ka hma hian mahse ka control vek thiam lo tlat mai a. Pawh ni se Pathian ropui nan engtia awm thei nge tih hla ka rawn sa dawn a ni. Kan lawm le tuk e. I thiam le tuk ti bak ah soi tur ka thiam lo. Le tuk. Ta ka sa than ti lai maw? Oh, fung khat cu sak rih la. Rimawi ropui ber ti kha zai to ya to em. Siseh, a ṭha chin lengmang kan i lawm taktak. Uh, Pu Van zong hong lut. Kan i lawm. Tlai deuh deuh, kan tling deuh deuh, a nuam deuh deuh si ko hi. Uh, Atu hi kan puai kan, kan puai kan dih bak sele ka hong lut colh. Mm. Ṭha tuk, ṭha tuk, kan i lawm. Na van kan telpi manh le. Tuzan hi si kan unau uh, har tong ve mi, a buai ve mi, uh, kan tuarpi ve hna zan a si bantukin update zong kha Dr. Bawi nih chim bantuk khan a kan zohmi paoh nih fanghra te si zongah fangkul te si zongah a tlawm ti um hrimhrim lo. Kan unau an sinak kan tuarpi ve nak hna le thil dik lo kan dohpi ve nak hna le thil a dikmi kan ṭanhnak kha kan langhter ve hrimhrim a haumi si. Cucaah cun tu tangmi kan caan chung te ah si khawh chungin a kan zoh paoh nih a tlawm a tam ti um loin nan ti khawh tawk cio kha kut samh ding kha kan van in sawm lengmang ko hna. Si ahcun a ka hin kan caan sunglawi kan van peh hna lai i Dr. Roding kha ka van sawm than lai i biahalnak phun deuh in ka van ka thokter la le kan hal lem lomi zong kha mah nih a ṭha a rem a timi khi cu van kan chim chih te ko selaw herh ti ahcun cucun biahalnak ka duh ko timi nan um ahcun zeitik paoh ah khan biahal ka duh tiah van ti khawh a si ko lai. Ka kan Pu Dr. Roding sinah siseh, Salai Dokhar sinah siseh, biahal duh paoh hal khawh si te ko lai. I Dr. Roding kha hoi hlan ah van in hal ka duhmi cu atu ah mah tluk khin an buai i mipi kha sandah piah timi duhnak langhter timi cu democracy ram ahcun ho paoh nih zalong tein peacefully cu tuah khawh a si ti kha a si. India democracy hi kan i fiangmi tampi a lo ko nain India nih a hmanmi democracy hi zei set dah a si? American democracy he hna hin ai lo deuh lo bantuk si tikah India nih a hmanmi democracy zong hi tlawmte kan hrilhfiah kho lo ti tuzan ah ka van duh. Pahnihnak ah hiti mipi sandah piah bantuk in an buaimi zohchia ngai in tiang i an buaimi hi ziah palik an um lo maw? Hi hi zeitindah anmah an i hruainak ah Manipur palik pawl nih hin zeitindah an control khawh lo ning a si, zeitindah an i hruai ning tak le an umtu ning tak a si timi te khi kha hoih deuh te khan a pahnihnak ah hin van kan chim law tiah request pah bantukin nangmah ka van in sawm than. Ah, ka lawm, Pu Alex Thawng. Um, a si. Mitu kan chim bantukin buainak a rak pauhkuainak cu May thla ni thum in a si i May thla ni li ah a zual chin tu in cu thla thum dengmang a si cang mu. A buai ka tein a thaizing ah khan an buai tuk caah khan shoot at sight ti ubari an piah Manipur acozah nih khan curfew kan kan ti lai cu leng ahohmanh chuak hlah seh leng an chuak ahcun kan hmuh ahcun kan kap lai timi kha shoot at sight timi upari kha an tuah i an control an team an an, an tuah ve asinain tuah khawh a si lo i cun mitu na biahalmi pakhatnak ah khan Manipur chungah sandah te hna an piah lo maw ti India cozah India cozah khi India ram ah New Delhi ah refugee in kum kua dengmang ka rak um i ka theih ko. Sandah piahnak khi a cozah nih an siang ko. Ubari ninglam tein piah ding a si ti kha pakhat cu ka hei chim duh i cun tu Manipur kha cu May thla ni thum ah khin buainak kha rak thok tikah an buainak kha buainak sawsawh si loin Churachandpur an, an ti i Meitei holh kala holh cun kanmah lei nih cun Lamka ti deuh kha si Paite holh in. Manipur state ah capital a ngan bik city pahnihnak a si. Kan dung tukum April thla zong kha ka va kal. Churachandpur tiang ka kal mu. Kan dung thla li nga zong ka va phan mi a si India khan. Churachandpur ah khin Churachandpur a Lamka khi cu Kuki um, um, Kuki Paite Hmar Mizo eh, an tamnak a si. Uh, tlangparmi khuapi ti seh law. Khami ah khan Meitei cu tlawmpal an um ve. Meitei tlawmpal an um tikah buainak a chuak tikah khan buainak a chuak thoknak taktak cu 1917 tathawngkuya taseh khum maw ah Anglo Kuki War kha a rak um. Kha lio ah khan Laitlang zong ah khin Hakha ah zong buainak a rak um kha. British pawl nih khin German ram he an i ral an i tuk tikah German ram ah ral tuk ding ah labor caah khan Chin Hill mi tampi 1500 hrawng an an hruai. Mizoram mi zong kha German ralrun an ti i mi 2200 hrawng Kintit simnyet hna French ram ah an hruai. Khami kha Hakha lei nih an duh lo i khe Hakha rebellion zong kha a chuak. Mah bantuk ṭhiamṭhiam khan Kuki ram ah Imphal le Churachandpur Lamka karlak ah khin 1917 ah Kuki le Mirang kha an rak do. An do i khin ah khin gate nganpi a um. Motorka lamzin cung cung ah khin memorial khakha Meitei pawl nih mei mei an ur a thoknak cu May thla ni thum ah. Cun Kuki pawl kha Kuki lam deuh kha panga hrawng kha fakpi in an hliam. Kha tikah Churachandpur lamka i ummi Kuki lam nih an duh ve ti lo i Meitei cu a tlawm mi tlawmte lawng an si i khimi Churachandpur ahcun. Khakha an dawi tikah Manipur palik pawl nih an rak defense an rak tuah ve an rak hum an rak kakuainak an rak tuah mu kha bantuk in kha cucaah cun ka chim duhmi cu khatin buainak kha a thok i lamka ah Meitei pawl kha tlawmpal te ralkap Manipur Rifle le Manipur palik sakhan chungah an tli palik pawl nih an rak hum Khakha palik pawl nih Kuki pawl kha an kap i Kuki a tampi an thi. Cuti bantuk a si tikah Imphal khuachung, Imphal cu rawn i an khuapi bik khami chungah cun Meitei kha 80% 90% ti seh law khaka khan college student te hna acozah rianṭuan te hna mi tlawmpal te lawng kha Kuki an um. Kha kha an that ve cang Meitei pawl nih Imphal khuapi ah khan. Kha May thla ni ruk le phei cu an pine hlutdaw amat a simi uh, dam uh, uh, a min cu ka hei philh maw uh, mah kha hlutdaw in a rak kir tikah khan an an rak bawh i Pyine Hlutdaw amat Kuki pa kha amah cu BJP party a si. Kha kha fak ngai in an ti tu khi sizung a um rih. Amah he motorka pakhat i a citmi pakhat Kuki mi cu a thi. Kha bantuk in a um i cun Imphal khuachung i Khrihfa biaknak biakinn hmuahhmuah kha an hmuhmi cu an ur dih, an khang dih. Cucaah atu tiang cu kan theih ning ahcun biakinn 500 hrawng khi an ur an khang cangmi a si. Kha bantuk a si tikah uh, Biren Singh uh, Manipur Chief Minister Pi Ne Win Chok kha BJP a si. Kan theih bantukin hi BJP cu Hindu a suan yau a suan yau deuh kha an si mu. Cun Central ah khan Narendra Modi kha BJP a si fawn. Kha tikah anmah he kha palik pawl kha an control deuh ti khan zumhnak tampi um a si zong a si khawh men. Fiang te cun kan thei lo mu. Kha tikah law and order kha ṭhing a har cang i khi palik pawl nih zong zeihmanh an tuah ti lo. Khatin mob rule bantukin mob lu lu ṭhu nih khan Imphal hrawng ah khan Meitei pawl nih Kuki kha he ti an an duh ning in an that i mei sa an khang an ur an inn te hna inn thong thum leng an ur an khang mi a si. Kha kha ca khan Freedom of speech, freedom of demonstration kha India ram ah um hmanh sehlaw zeitin hmanh an tuah kho lo. New Delhi le a dangdang Mizoram te hna cun Kuki he support nak ah Kuki he kan tangṭi Kuki pawl caah ti sandah piahnak cu tampi um ko ti kha ka letnak si sehlaw pahnihnak i na ka halmi zong cu ka let cang ko in ka, ka, ka zum. Law and order cu Manipur ahcun palik cu um, um, um tuk ko. Assam Rifle zong a um, Manipur Rifle zong um. Mah vialte kha BJP acozah nih an control mi a si tikah zeihmanh khi an cang lo. Law and order daihnak umnak ding ah zeihmanh an cang lo ti khin mi tampi nih an vui phan mi a si. A hmaan ko lai tiah ka zumh. Ka lawm. Cuti a si ahcun van peh ta usih law ka khat tein Central cozah nih teh mah cucu a theih lo bia maw si maw? Central cozah nih mah kha palik kha khati bantuk tin thil a um kho timi kha an thei kho lo maw rianrang tein caan sau ngai si rianrang tein zeitindah an zuan hnawh lo ning hna si siloah an i theihter lo bia dah si anmah biaknak kong he pehtlai in i ṭanh deuh a thli tein maw lenglang lo i i ṭanh deuh ziar i dirpi deuh ziar hna khi a um kho mi si maw? Central nih cu thei tuk e zei dah an theih lai lo maw an thei tuk ko action an lak lo tiah ka hmu ko tu ka chim hi keimah private opinion si maw kei a phuai si he kusa ka piu lo tu zan ka chim mi hi central central government Wunji Chok Narendra Modi nih cun an thei tuk ko asinain action an lak duh lomi si tiah ka hmu Cun BJP cu kan kan theih bantukin Hinduism khi promote deuh kha an si. Tu khi mi May thla ni thum in buainak a thok tikah tribal le Meitei problem bantukin an kalpi. Cu hlei ah Hindu le Christian buainak ah khin anmah Meitei lam nih khin an tuitho hlung saw hmuh mu a um ve caah khan khati khan a um si tiah ka hmuh. Cun thla hnih thla thum dengmang hi zeihmanh central lam nih cu an tuah tuknak a um lo. America na tahthimnak ah America na Narendra Modi kha a ra. June thla dih hrawng ah khan nithum nili um bia ṭha ṭha a chim. A ram chung i Manipur i buainak kha pakhat hmanh a chim lo mu. Kha bantuk khan a um i cun tu naite ah mitu Dr. Boy nih zong a chim bantuk khan internet vialte an phit dih i leilung tlun a dang nih khan zei zei zeitindah kan unau Kuki te hna an tuar ning kha kan thei khawh lo detail in. Mitu i Dr. Boy nih a point out mi nu pahnih ruak in mu an parade lan an shohter an rape an tlaihhrem timi zong kha an zum ning ah May thla ni thum ah khan buainak a thok i May thla ni ruk hrawng i um a si a si an zum. Asinain a hnu thla hnih lawng hnu lawng kha July thla ni 19 khan public nih a video kha kan hmuh khawhmi a si. Cun van ṭhat ah kan ti lai, khami van ṭhat ah khami video a rak chuak kha leilung tlun nih khan attention an ngah cang. India cozah Narendra Modi zong kha um khawh ti lo. Kha bantuk a ummi tikah khan human right activist vialte nih khami video caah khan an ti i an au cang. Kha tikah parliament tiangin kha tikah lawng kha central nih khi tu khi action a lak tiah kan hmu. Tu ah khin July thla ni 20 ah khan pali cu kan tlaih cang an ti. Cun action kan lak lai an ti. CBI zong nih inquiry a tuah lai ti. Cun India ram i Supreme Court nih mah hi cu tuah ding si, sungsan si si lut ding si ti cu an tuah ve cang i zeidah an lawh lai ti kha cu kan zoh lai. Ka lawm. Kan i lawm tuk. Siselaw kan slide dokhar ka van in hal ve lai i hal hei ti cu interview phunphai khi cu si lem lo in kan nih vau rong cu biaruah si i chim a rem lo mi um zong cu le chim lo ding si ko a rem mi chung ka chim ding si i atu i puro ding ah ka van hal mi zong kha bet na duhmi hna am si ahcun ai khat nih vai van bet ve ko law. Cucun India for Myanmar ti na cawlcanghnak kong he pehtlai hin tlawmpal te zei set dah nan tuah cucun hmailei ah zeidah ruahchannak nan neihmi si timi kha chim awk ṭhami si ahcun na van kan hrilh fiah deuh ding ah ka van sawm duh. Le atu kan pu lo ding ah vun chimmi kha tlawmpal te vun peh ka duhmi cu ka vun chim ta lai cun India for Myanmar kha ka vun chim lai. Le India ram ah hin atu kanmah Chinmi nih kan tonmi hi system sani tein mu systematically khi target a kan chiahmi hrimhrim khi si tiah ka zumh. Cu zei ruang dah si tiah cun atu law and order lei in kan zoh zong ah khan palik pawl, vei pawl, Assam Rifle pawl vialte khi Chief Minister nih a control mah anmah pine ah ummi khi tahchunhnak kan hnu le vei Kawlram mi a kan tlai 700 leng a kan kuat ṭhanmi um. A khi bantuk hna zong khi pine Chief Minister nih taya in Assam Rifle kha fialmi hna si. Le atu kan um la ah khi Manipur ah hin zeidah si ti cun a hlanpi in khin Kuki Zo, Zo Chin timi pawl hi ralzam an si timi rumro in khin sual a kan phurh peng mi rak si ti ah khan Kawlram lei in a rak rami kan ralzam pawl hna khi kan zohkhenh tiah Mizoram bantukin a pawṭin bak in ra chim ngam lo. Tuante a kan zohkhenh mi si. Cacun ka hin nan kut tam deuh in rak sam hram u ti kha vun som kan duh hna. Tuan tein a rak kan zohkhen. Tuan tein matlu harnak ke India Chief Min anmah state Chief Minister zong nih he tiah pressure a pel a pek hna bu in a rak kan zohkhen mi an si. Cun zeidah si ti cun atu harnak vun ton tikah khin zeirun dah systematically bantuk i si tiah cun hi buaibainak hi hramhram i upadi a sermi hi vei an si. Buainak a vun a ṭhanmi khi buaibainak tam nawnpi a vun chuahmi hi vei 2015 Land Revenue Manipur State law kha si ko. A bik in cu chim duhmi cu Kuki te pawl Naga te pawl an hmuhmi tlangcungmi nih an ngeimi vawlei vialte Kuki pawl nih eh si lo Manipuri kate pawl nih an duh paoh in cawknak nawl le ngeihnak nawl an ngei ve cang lai timi upadi ruangah kha sim. Kha upadi an rak ser lio hrimhrim ah hin Manipur ah kha BJP nih tam deuh mei in ra teimi si. Sihmanhsehlaw BJP lila an si ko bu in khin Kuki pawl tlangcungmi pawl nih khan rak duh ti lo. Atu ve upadi an rak ser lio zong hin Hluttaw ah biaceihnak hmanh an ngei pi lo. Asu an rat tu in direct in approve tuahmi phun kha rak si. Cun harnak vun ton tikah zei paoh khi policy siseh zei bantuk kip khi an rak tuahmi vialte khi kate ka abei anma kate kate pawl lei ṭan in khin thazaang khin rak hman peng. An rak hman peng tikah zeidah chuah ti cun atu nu pahnih kan far le hna video aa langh hlangh poah ah cun India ram ah hin katei pawl lawngte kan rak ṭanh. India mipi tam deuh nih katei pawl kan rak ṭanh. Cacun atu kam kap ka lei ah van chia lei in van ṭhat bantuk i aa canmi cu kan far lei an turnak a si. Kha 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 video a langh hnu ah khin atu ah hin katei pawl a ṭanhmi hi an um tuk ti lo. India mipi zong nih New Delhi ram New Delhi ah heh tiah an doh. Cun journalist pawl zong nih heh tiah an ṭial. Le chim duhmi cu a case kha aa dang. Cu hlan ah ka cun Manipur Chief Minister zong nih he katei pawl hi piatana hi Chinmi ralzam hna ruangah Kawlram mi ralzam hna ruangah si tiah an ra chim ti ah khan he ke naingayi a taingwai mipi taingwai ah khan Kuki Kuki Chin pawl kha kanmah kan unau pawl vialte kha zeiti hmanh ah cohlan a hnu lei ah rak mi si. Ka ti dirhmun kha rak si le an i tim lo hrimhrim rak si. Cun pine ah ummi BJP nai ngai ji chelna an ram hman mi ah ah khan luan deuh leipin khan piatana ta chun ah Kawlram ah he ta chun ah cun Min Aung Hlaing nih hi bantuk tiang hi buaibainak a chuah rua lo tiah ana rak ting sulmi bantuk a lo ko. Manipur Chief Minister te pawl Manipur hluttaw te pawl zong nih hi upade remmi hi hi tluk tluk tiang hi piatana chuah men lai lo tiah razum in an rak tuh mi kha si. Chim duhmi cu naingai yi tama pawl nih khi systematically in kanmah chimmi community kha target chiahmi bantuk rak si ti kha hun chim ta ka duh. Cun atu kanmah India for Myanmar zong nih uh, hi kan vun dirmi ah hin anmah hi tam uh, khi Manipur ah ummi chimmi unau kan unau hna tampi he rian kan rak ṭuan ṭi tikah an bia pakhat an chim paoh ah mani ka te pawl an theih sual ahcun ka te pawl an theih sual ahcun ti hi a hram a hram thawh te an rak an rak an rei mi si. Cun Manipur ah ummi khi tahchun ah Zomi tiah anmah le anmah cu ni ko na ti amah Zomi tang i tribe tribal pawl ah khin kanmah Tidim Chin uh, Kuki Chin tiin khin Chin Chinmi hrimhrim hi kanmah zapi te kan cohlanmi si timi min cohlan i Chin Baptist Convention ti bantuk hna zong khi a cohlan ve mi an um chim duhmi cu unau hrimhrim kan si timi kha feh tein a zummi an si mipi ah khan. Cuti si tiah ka tampi a rak kan bawmh i kha a kan bawmhna ruang ah khan sualpuh chin atu tiang zong cu biometric timi zong cu an la i an lami hmanh ah khin atu ah hin tlawmpal ṭih a nung chinchin mi cu zei si ti cu chief minister nih zong nih a tuahmi cu biometric ni kha ni hnih chung zarh kha chung lawng kan ko ah a thong le nih kan ko khawh ti kha si. Chim duhmi cu Kuki Chin Zomi pawl kha atu zong ah population rate kha kan vun zoh ahcun Kate pawl kha chose 60% ah khan 2011 census ah a rak si. Natin atu ah hin zei dah si tiah cun 52 hrawng kha si a tam deuh paoh kha cu tlangcung mi si. Chim duhmi cu milu karna ah khan tlangcung mi kha he tiah an tam tikah khan hi bantuk i hman in Manipur ram ah hin tlangcung mi hna nih mi tam deuh an si lai i an duh paoh i an hrem lai timi sual phawknak naingaiji pawl tama pawl nih khin an mipi hna kha heh tiah an forfil hna ruangah kha rak si. Cun systematically tein khi anmah Chin community hna tlangcung mi hna sinah target tuahmi a si caah India ram ah khin zei kan ti lai atu tiang ah hin law and order khan ser kho lo. Cun pahnihnak BJP zong nih khin BJP nih atu a target cu 2024 election tei ding lawng kha si. Ca cun amah nih cun mipi Manipur ram ah cozah ser khawh dingmi me a hmuh khawh ding lawng kha target. Ca cun atu PM Narendra Modi zong nih cun zeihmanh bia a chim lo. A chim chim duhmi cu amah Manipur ram ah hin hi buaibainak ruangah hin mei ka hmuh hnga maw hmuh hnga lo timi tiang lo khi a ruah ti khin hmuh si kan hmuh kan hmuh ning si a ruang cu hi buaibainak chuah ah hin vawlei pi hmanh nih thinphan i an um cio lio ah mah ram hruaitu pakhat nih zeihmanh hol lo tein a rak um ti ah hin hi vialte naupuai ah hin nai ngai tampi tel ti zong kha vun chim ka duh. Atu le India for Myanmar cawlcang nei ka vun pe ahcun atu Kawlram dirhmun zong ah hin zei dah si ti cun kanmah nih kan duhpi bikmi cu mani India ram cozah hi atu Kawlram ah hin investment a tuahmi pawl lawng khi interest a ngei. Kawlram ah a buaibainak khi anmah social media Kawlram ah um in Tanzung zong he tiah kan zoh peng. Zeitin hmanh ah ana ting timi biafang zong hman bal lo. Cun kan ngaihchia timi zong hrom bal lo. Cun ralkap nih a tuahmi puai kip ah tantama kuzale an thlah peng. Khatin dirhmun khan si tikah kanmah nih kan nammi cu silo India cu vawlei cungah a ngan bikmi democracy ram si ti ah hin hiti ning cun an um ding si lo. Kanmah lei na kan ṭanh lo hmanh ah a tlawm bik ah ralhrang pawl hna cu na bia na chawnh lo hrimhrim hau. Chawnh lo in um hau timi kha cawlcanghnak kan rak tuah. Kan cawlcanghnak hi India ram ah um i kanmah pawl ramri ah ummi state pawl ah khin awareness kan tuah. Awareness kan tuahmi cu pamphlet kan chuah i he tiah phawtzamnak kan tuah. University student pawl kan tawn hna, CSO pawl kan tawn hna kan chimh. Cun Kawlram, India ram ah ummi political party pawl ah open letter hna kan ṭial. cun India ram ah ummi minister chief minister tel in he tiah ngaingai yi a phuaisi pawl sinah open letter kan ṭial. Cun Zeidah tuah rih ti ahcun atu ve India ram nih a tuahmi Kawlram he pehtlaihnak a tuahmi vialte kha kan duh lo timi langhternak sandahpiahnak hna kan rak tuah. Kan rak tuah i India ram ah hin atu sandahpiahnak kong he pehtlai in India ram ah New Delhi ah cun a bik mi lu cha thung a si tiah khan sandahpiahnak hmun hi tete an ser. Khaka khan sandahpiah lo ahcun a dang ah sandahpiah ahcun tlaih khawh si, tlaih si. Cun Tanzung area hi hmun khate an chia. Kha Tanzung area ah cun rung lungwa mi yong tam hmacha a si. Lungwa sanda pia lo ding si. Mah ka ahcun sanda kan va pia hramhram i kan bia kan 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 hi kan thei dih hna seh tiah. Cu cu zong ah cun a rak kan tlai bal India New Delhi police pawl nih an rak kan tlai i bia tampi a kan ruah. Cun hi sanda kan pian ah hi kan aw hi thei hna seh timi lawng si. India zong hi kan i dohmi si lo. India zong hi nanmah tein democracy a value ah dir in ram caah nanmah ram caah nan tuan ahcun zeihmanh sual um lo. Atu cu Kawlram ah meithal na zur sipuazi na tuah peng tiah khan na phaisa vialte kha kanmah thahnak caah kan hman timi khi he tiah kan chim. Atu cartoon cauk hna kan chuah i India ram ah phawtzamnak kan tuah ka cartoon cauk hna kan phawtzam hna lio ah hin atu CBI Central Bureau of Investigation pawl nih CBI pawl nih an ka ton. Atu ah hin CBI pawl nih khi ka tuahmi kip kha nainiam tein hlathlainak a kan tuah. Na, na, na tuahmi hi a ciamphe le uti sual ahcun kan i tlaih lai ti kha hmaitawn te a kan chimmi si. Le a kan kha kan cawlcanghnak cu ka chim duhmi cu atu kanmah nih hin he tiah uh, India nih hi kanmah le he tiah a kan ṭanh lo hmanh ah amah hi neutral te um ahcun tampi a kan ṭhanhnem lai timi kha zumhnak an ngei. Uh, cun a bik a pahnihnak zei si na kan ṭan hrimhrim ahcun atu Kawlram federal ram kan ngah ti ah hin Tayuk influence tang ah kan um duh ti lo. Cuacun India hi kanmah le na kan ṭan ahcun kan foreign policy hna hi tlawmpal te khi neutral deuh in um khawh lai i zeitin si zong ah democracy fek tein kan ser khawh lai timi kha kan kan bia cu si peng kan message cu si. Khakha kan vun tuah e kha kan tuah ti ah hin kanmah zong kha zei kan ti lai atu a bik in bawmhnak kan hmuh khawh ding ahcun kanmah he naihniam mi kha kan chawnhbiak hmasa peng. Cu bantukin Mizoram ah ummi hna bawmhnak kan kan hal, Manipur ah ummi bawmhnak kan hal hna. Cun Nagaland hna kan vun chawnh pah Arunachal lei zong khi tampi kan ti khawh tawk in kan vun chawnh hna tikah zei dah si ti cun hi kanmah zong kanmah kan cawlcang na zong hi zei hei dah kan hmuh pah ti cu tu India lei kap a ummi kan unau hna nih Chinmi lungrualnak caah tiah Zo reunification an tuahmi movement he hin aa pehtlai phun khi a kan hmuhnak zong tampi um. Cacun atu uh, India for Myanmar nih kan tuahmi cu a bik in cun India ram ah hin India ram nih hin he tiah uh, kanmah le a kan ṭan lo hmanh ah neutral te um sehlaw ralhrang cozah a dirpi lo ding le a ṭan lo ding kha kan target si ti te kha uh, tuishang lio te kan vun chim duhmi si. Ah, ṭha tuk nan rianṭuannak si Pathian nih umpi hna selaw mah le hmun cio mah le zawn cio i kan rak ṭan i tu bantuk i dothlennak ah kan i tel cio mi an rak ṭhahnem dih a bik in atu bantuk nan nih nan tuahmi pawl hna zong cu biapi taktak mi zawn si tikah rak i zuam ko law ti kha van chim ka duhmi si. Siselaw ka hin ka hawile dang zong an um i herh tukmi tete um ahcun update tuah pah in siseh cucun biahal ding dang hna nan neih si ahcun ka hawile dang pawl caan ka van in pek hna lai i caan tlawmpal kan nei dih. Keimah update ka van tuah ta lai maw? Hello. Salai Thang Khuabung sinin Manipur kan unau hna dirkamnak ca dollar 100 mu cu update ka van tuah khawh mi si. Salai Thang na cungah kan i lawm tuk. Ka vun pe la aw. Ka vun pe ta la le Australia lei ta. Hello, hello. Ka pe hlan ah tuan deuh i Pu Tluang Peng Cinza kha dollar 100 sanan 50 in ka chim sual rua le khate kha ka vun i thei lo cu ca cun cute cu rem ka vun rem ta. Mah cun PC Thai Ruakhua dollar 100 cucu kan unau Manipur hna bawmhnak ah a rak pe ṭhanmi si le Ka chim bantukin atu hi ka hi pekchannak atu lio cu a tam tuk khatlei khatlei ah pekchan sila keimah bak na ka theimi hna an si ma hna pawl hi maw atu a tlangpi a ngan pipi aumi pawl a si ah atu vaurawng a si ahcun hihi thil hme tuai do nu cawlcanghnak zong sifak bawmhnak hliamtuar bawmhnak hei ti bantuk maw vei tete zong hi cawlcanghnak te hi a um ngai ma hin a pe peng mi an si hi puvan zong na theih ko la puvan a khual tlawn hlan zong a pe peng mi an si mi hi rian a tuan lo mi zong tam deuh na tel a tuan mi zong a hoi hlei income nei zong an sa bak lo asinain tu ten ah hitihin an vun pek tikah hin tampi lunglawmhnak ka nei le nihin ah update kan unau hna ca a pe kho mi Pu Chen Hei dollar 150 Auntie Fom dollar 100 Pu Tluang Peng dollar 100 Pi Ci Thai dollar 100 me he atu tiang a pemi an si timi te kha donghnak ah vun chim ka duhmi si. Ka vun pe ve ta lai. Uh, Romeo Van Lian Thong sinin dollar 100, cunin Cung Cem sinin dollar 100 amah pahnih te kha pe ka vun nei ve le kan lunglawmhnak ah khan kan zapei kan beng ve hna le kan i lawm tuk hringhran. Yang yang kate. Yang yang ka um maw? Avan avan lut te ko la van dang van ti tau lo. Ti a kan tu ngun hup ruak khua kha dollar 50 man thawh mi kha si kan rak hmu ko kan rom tuk ani hi tla kan au chiar te hrel lo te van topic paoh ah man thawh pengmi si i hi vaurawng hi hi chan kan au chungah hin tlang kan au mi topic paoh ah hin a van hrel lo te a thawh pengmi siangkai class a neimi ko kan lo ka ti tawn le cu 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 vaurawng a kan dirter khotu zong hi an si taktak. Anmah pawl um hna hlah selaw vaurawng hi kan dir khawh khi ka zum lem ti lo. I hnek peng si ve tikah khan ka bantuk a ṭang pengmi hna ruangah khin vaurawng zong hi kan dir khawh pengnak pakhat khi si kan sut tung bak khin si hna le ka bantuk i punghman te i topic a biapi ci kan aumi paoh a van thawhmi hi nan sunglawi tuk kan miphun caah i ramleng lei in ki dophit bantuk suttung bantuk bak khin an si ti kha van chim ta ka van duh. Cun tuzan hi ka kan pa le i an kan chimmi hi a biapi taktakmi anmah an dirhmun ah biapi tukmi zong a si. Cun hika Salai Dokhar hi atu ah amah pumpak zong hi ciammam tein vaurawng kan sawm ṭhan te lai. Hi atu ah thong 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 tlaknak ah caan saupi caan hmang i ka ti kha zong khi ke ka thei lo i tuan kha khali ka phatuan cu kan kan man kal kho lo i kan topic ka van dan caah khan caan ram cang ah a hmuh a tonmi vialte zong hi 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 theih a phu ngaih a phu taktak dingmi chim ding tam taktak lai ti hi zumhnak ka nei i caan rem cang hmasa cem ah kan in buk kan in buk cia i kha kong kan na hmuh na tonmi nangmah pumpak na tonmi zong hi tampi atu lio kan theih hrimhrim zong a herhmi ka si i na van chimmi vialte zong han kan i lawm tuk i van ten tari ka duhmi cu atu Mizoram i atu i update an i tuahmi hi ka ngai peng ka ngai peng ve i biatak tein atu hin Mizo nih hin hi kan mai phunphun unau taktak kan si tinak khan atu Kuki Chin an tonmi hna cungcang ah khin an dirkamh hna i an chief minister Zoram Thanga Pu Zoram Thang lebang cu an hmanthlak khi ni vun ruak kan rak khangh bantuk khan a hmanthlak hna kha an tar le an khangh khualak ah khan san ah an piah le khati khan khi khat le khat lei kan i ṭanpinak khi fak taktak khin an langhter le khati khan Mizoram nih hiti an ṭanpinak hna hmanh khi biatak te khin khi an doh hna i i anmah nakin kan ṭhawng deuh timi thazaang khi an an piah i cuticun tu hi ṭan an la cuahmah ve. Le Mizoram zong ah cun biatak tein kha vialte minung lamzawh timi kha hi an nih Mizo hi an lungai rual thukhat cawi ti kan ti tawn mi si. Mah kha kha atu a si taktak mi si biatak tein lam khat bak khan a kenkip ah khan lam kha an zawh hna le cu fundraising kha an tuah pah. Le fundraising an tuahmi khi India rupees cu amah thawk cu a va tam ve ko nain hika hika le dollar in cun thonghran thongkul karlak hrawnghrang khi a va si ko. Cucu cute cu biatak tein khakha i bawmhchanhnak ding ah khan ṭangkai taktak khan an i kua an i phaw hna le kha kei ruah tikah ramleng mipi nih hin atu ah hin hiti kan voikhat rawh einak men tete hi hei thawh cio hna usih law zeitluk in a ṭhathnem hnga timi khi vai theih khawh khi si theih khawh tuk khi si le cucaah hohlei nih hihi an au khi khawh khi ka zum liam lo i kilawang nih keimah hmuh nang ahcun varong ah tin kan au cang hika theih awk theih tawk simi kan pale nih an kan chimh cang ko i tuzan theng a va si lo hmanh ah hi Manipur ca tiin GoFundMe a siseh hika zil number an siseh rak thawh cio u law mai hi atu lio kan miphun khat lei khat lei kan i dirkamhnak ah hin a van biapi tukmi lungrual kan ti lengmang mi hi a policy i a politic i lungrual timi hi cu kei i huat i huat chinnak si ka ti cu khi bantuk chimnak khin cun an kan herh lio caan te i kan i bawmhchanh hna hin zeihmanh chim hau lo automatic kan lung ai rual ko. Hi bantuk i bawm ṭung loin kan lung i rual hna usih, kan lung i rual hna usih ti hla zong sa ko usih, bia zong chim ko usih, alaka bak si kha i huat chinnak hmanh kha si. I bawm taktak ṭung lo i lungrualnak chim hi kei cu ke a ṭang a suat lo cem, a sung peng a sung cemmi caan caan lam a heu, hmurka lam a heu ka ti bak. Cu kan i herh lio cem caan i kan herhmi thil kan i bawmhchanh hna ahhin cun zeihmanh el awk um loin lunghrinh awk zong um lo cucu lungrualnak zong si ko i dawt zong si ko le cucaah cun lungrualnak he kan duh taktak ko a si a si ahcun atu bantuk zohchia khen hru taktak hi kan um caan le harnak awlokchawn vansan vansang kan um caan ah hin i daw ko hna usih kut samh ko hna usih hihi zeihmanh chim hau loin tampi chim len hau loin lungrualnak kha si ko phiatlan shortcut zong a si i cucun hmual nei cem zong si cucaah cun tutan hiti kan miphun khat lei khat lei khat lei harnak vansang kan ton lio ah hin i bawm hna usih i zuan hnawh hna usih i thlachiat zaanghlei kan man cawi deuh si ahcun fangkua fanghra fangkul 30 thawh hi ho paoh nih kan thawh khawh mi si ko khate kha van van i hne cio ko u ti hi fak nawn tein cah ṭhan kan van duh ko hna cu a siseh tampi kai lawm. Se kan i lawm kan i lawm. Update ka van tuah ta la. Tek bak in van tek ding khoi. Thantlang khuadar peng sinin khan dollar 100 rak lut kan i lawm tuk zapai van bek bia hna seh Pathian nih thlachuan pe hna seh. Hello. Ka vun i tan ve la aw. Yes. Ka vun tan ta ve la law law in Pu Duh Bik Ti Khuang Tum dollar 50. Ke zong Ma cu te cu update ka vun tuah khawh mi si mu Pu Duh Bik Ti Khuang Tum dollar 50 si lai. Kan i lawm kan i lawm update cun tuah Pu Chan Hlau Lulpilung ani zong hi avan thawh peng mi avau rong thawp hi kan thawp ti kan than po van thawh peng mi Chan Hlau Lulpilung dollar 100 van thawh than kan i lawm tuk. Kan i lawm kan i lawm. Ke zong ka van tuah ve la. Tu kha Dr. Bawi chim bantuk khan ka darling nih kan far le pahnih an tuah to ning hna kha rak hmuh ve le kha bantuk kha nu a simi nih um khawh ding si ve lo ti dollar 200 te ka van thawh ve ti. Na lawm tuk, sunglawi tuk. Si. Ah, ṭha tuk, ṭha tuk. Zei si paoh ah si caan zong nih cun a van kan uk ve. Tlai tuk tiang van ṭhut tikah khan ah khat lei caan hna khan cun tu hi nazi 11 reng lo hong si cang hi pu kan u pu ro ding ah te time Dr. Bawi te time cun 11 reng lo a hong kal cang i zei si paoh ah ah Donghnak si 3 minute 3 to 5 minute hrawng takha ro ding ka van sawm lai i tuzan caah donghnak biachim na duhmi um ahcun donghnak van kan siam piak law cu khawh cun slide kha zong kha na van peh ve te lai sau tuk lo tein minute 3 hrawng 5 hrawng karlak sau bik ah tete khan caan van kan hman piak lai cu khawh cun donghnak ah tuzan a it dingmi caah kan mitku a thawt taktak khawhnak hnga ding caah le chun a simi pawl caah chun i tlak nan lam a tluannak hnga ding caah Marwadi nih hla kan sak piak ṭhan te lai ti kha ka van in sawm duh hna. Si pro ding ah nangmah caan si lo. Okay, ka lawm. Atu kum 2021 February in kan ram ah harnak kan tong. Ana ting vansang kan lam. Mizoram kan unau pawl nih duhdawtnak he central government nih a siang lo bu in an kan hun humhim. a ṭha taktak unau kan sinak pakhat kan sinak an piah. Cu hnu a rau hlan ah Chittagong Hill Tract i kan Bawm unau te hna harnak an tong ṭhan. Mi za thawng lenglo Mizoram an rak tli. Mizoram ah ṭha ngai an rak cohlang. Atu hi May thla in kha Kuki, Kuki tiin kan chim lai i Kuki tiah khan Kuki lawng si loin mitu kan chim bantuk Paite, Mizo, Gangte, Vaiphei an dihlak in an tel dih. Kanmah Chinmi kan ti lai cu a fawinak in. Manipur i kanmah Chinmi nih harnak an tong. Kan i bawm cio, thla kan i campiak. Mah hi a biapi taktakmi a si. Cun mah nih hin kanmah chungah unity zong a rak ser. Hi bantuk harnak hi caan saupi a si lai lo. Atu harnak kan ton i hawi le hna hi hawipi a hmaan bik a si an ti. Mirang holh in a friend in need is a friend indeed ti si. Kan mamawh kan ngeih lio ah kan herh lio i a ka bawmtu kan kan hawi hi kan hawi ṭha bik si ti kha si. A hmaan ngai. Tu ah harnak kan tong cio. Kanmah Chin, Mizo, Kuki hi pakhat kan sinak tampi kan piah khawh. Pakhat kan si ko. Tu hnu ah zong pakhat le pakhat kan bawm cio lai. Lawmnak ah kan i lawmpi lai. Harnak ah kan i bawm lai. Thla kan i campiak lai. Cun hope kan ngei. Hi bantuk Chin Kuki Mizo par i harnak hi caan saupi a si lai lo. Pathian nih caan ṭha an kan pek zong a si tiah zong ka, ka, ka pom. Cucaah mah i kan i harnak kan ton lio i kan i bawmhnak hin ram ṭha kan ser ṭhan lai. Federal democracy zong Kawlram nih kan ngah lai. Manipur kan unaute zong luatnak kan ngah lai. Bawm Chittagong Hill Tract Bangladesh kan bawm unaute hna Tripura i kan unaute hna he pehtlaihnak ṭha chinchin tu harnak kan ton i kan bawmhnak hin a um lai. Hlan in chul khat chuak kan si. Unau kan si. Mah hi philh hlah u sih, ṭuanṭi u sih, thla camṭi u sih, bawmṭi u sih ti kha ka chim duh mi si. Ka lawm. Kan i lawm tuk hringhran. Selo, si Salai Dokhar, donghnak si caan tawite kan hrelhmi hna le lungummi a um ahcun caan tu kan in pek ṭhan e. Le a hmasa bik ah hi bantuk program a tawlreltu Vaurawng cungah kan nan tuahmi a ṭha tuk timi kha vun chim ṭhan ka duh i lawmnak bia chim ṭhan zong ka duh. Le aa ruang cu zeidik si ti ahcun lungrualnak ti hi kan langhter tikah zeitluk in dah phaisa thazaang le biatak tein kan ṭanpi timi langhternak hi a herh ti ahcun kan zoh le kan tuanbia ah hin Chinmi le Kachinmi cu unau an si timi tuanbia kan rak ngei caah Kachin harnak tawn ahcun Chinmi nih he tiah ralzam caah phaisa kan rak thawh tawn, kan bawmh tawn hna. Chinmi harnak kan vun ton tikah kan hnulei CNF le KIO nih ting thong hnih tiang an rak pek ve. Khakha zei dah si ti cun kha bantuk tete kha hitin zoh ahcun a huap in zoh ahcun a tlawm ngaimi zong lo kho men. Natin biatak tein tuanbia hna cu kha bantuk kha dawtnak kan i langhtermi kan tuanbia chungah kan i langhtermi cu kha bantuk tete kha kanmah kan lungrualnak tampi a chuahpi khomi kha si. Cun atu zong hi atu kanmah harnak kan vun ton hnu i Mizoram nih a kan bawmh. Hi vialte hi hmailei kan ram ṭha selaw Mizoram kan unau hna le Chinmi kan i dawtnak hi zeitluk in dah aa feh cang lai timi kha mitthlam ah cuanter ahcun hmuh cia khawh si. Tu Manipur ah ummi kan unau hna zong Central cozah nih a siang lo bu in Pine cozah state cozah nih a siang lo bu in thli thup te a rak kan bawmhnak a sau ngai cang. Cacun ka nolh pengmi si. Thli thup te a kan bawmhnak a sau ngai cang atu tiang ah hin zeitluk tiang dah kanmah ruangah harnak an ton ti cu Chinmi ralzam hna ruangah Kawlram mi ralzam hna ruangah ti kha si i kanmah a kan zohkhenhmi kha anmah sual an putnak ai cang. Cucu atu ah hin kan kuk kan sam i kanmah Chin ai-aw in Vauron he i phone i kan ngeichiatpinak kan bia kan hlanmi le ngeichiatpinak kan phaisa thazaang kan chawva thazaang kan chuahmi cu hmailei Manipur ah ummi le kanmah Chinram ah ummi zeitluk tiang dah lungrualnak a chuahpi lai timi kha hmuhciami si caah tu Vauron a tawlreltu le Vauron a tawlrelnak ah phaisa thazaang a chuahtu nan nih lak nan sermi kanmah Chinram a huap ahcun mi tlawm deuh kan si ko lai hika ah cawlcangmi hi. Sihmanhsehlaw hi kan tuahmi tuanbia hi hmailei ahcun dawtnak tampi chuahpi kho ding si le a hlan ah Chinmi ti ahcun an lung aa rual bal lo timi kha kap khalei in ka chim ahcun kanmah Chinmi lungrualnak caah Pathian nih lam a kan serpiami bantuk hman khi a ṭhatnak lei zoh khawh ahcun a ṭhatnak lei kan chuahter khawh a hau. Chim duhmi cu a ṭha hrim lo, an tur, an har, a ṭha hrim lo nain kanmah nih a ṭhatnak lei in lam kan kawl khawh ahcun hi i hi buaibainak in kanmah Kawlram ah ummi buaibainak a kan dirpi bantuk i anmah an buaibainak kan dir kan kut kan i tlai i har kan ton caah kan i dirpi hnu ah hin kanmah Chin ram Chinmi chungah lungrualnak chuah cang seh timi ruahnak kha chuah. Cucun phaisa fanghra thawhmi kan si zongah dollar zakhat thawhmi kan si zongah dollar a thong thawh khawhmi kan si zongah hiva tlang auna ah can pek i a telmi kan si zongah Facebook live in a share mi kan si zongah hi vialte hi a hmemi cawlcanghnak i ruah hrimhrim loin hmailei kan ram vun ṭha tikah kanmah Manipur ah ummi Chin kan unau hna le Kawlram ah ummi Chin kan unau hna le Mizoram ah ummi Chin kan unau hna he tiah an lung aa rual lo a kan ti tawnmi kha an lung aa rual hrimhrim i miphun liannganmi an si timi kha kan vun lanter khawhnak result a chuahpi ding si caah teima cio hrim usih ti kha vun chim ka duh. Atu kanmah Chinmi hi Manipur ah ummi he Mizoram ummi le khi Bangladesh le ummi he kanmah Kawlram ah ummi kan zapi te phone ahcun miphun nganpi kan si. Kawl Kawlmi tluk deng kan si. Kan i ṭhen ṭhek dik ti ah khan lungrualnak zong tampi kan ser kho lo. Atu harnak kan ton tikah khin Mar lei harnak an ton, Mizoram nih dirkam colh kha bantuk i harnak kan vun i ton tik hnu ah khan nainganzi hlosia hmuh hmanh tel hau loin harnak kan ton tikah unau kan sinmi phaisa thazaang te kan aw ang te kan chuahmi khin nainganzi agenda zong tampi tuah hau lo i political campaign zong tampi tuah hau lo i khanai a ṭhawng deuhmi kha atu kan i dawtnak Khrihfa kan si miphun khat kan si kan ti chiah ni ni te ah kan i dir kan i dirgram mi nih hi result ṭha deuh chuahpi lai ti kha zumnak ka ngei. Cacun tampi teima ko si kan life a zo lomi zong khe kan bia kan kan chimmi chung te ah nan lung a kan a khenmi um sual ahcun nan hawile kha chim ṭhan hna u law nan hawile zong tampi hi bawmchannak ah hin phaisa thazaang zong in zohtlak a si lai i kan dawtnak bia kan cawlcangnak zong nih zohchun tla kan si ding ah teima cio si timi kha sawmbu tein ka bia ka dongter ka lawm. Lawm tuk, lawm tuk, sunglawi tuk hringhran. Siselaw, mah ruat i hlasak kan van sawm ta ṭhan lai i donghnak a hla si ve lai. Cu khawh cun update kan neih rih a si ahcun kan tuah lai. Arfi kan rel lai i khan kan caan kha donghnak lei kan vun kal te hna la. Siselaw, mah ruat i ei hmanh cuan hla min sak min zai sak leh turin kan sawm ani. zai zel naw min siamtu faki Chatuan nun min petu faki Suai hnu zong rimawi dang reng um thei lo Hei ngei hi ani rimawi ropui bek. Hringmi thiam na fimnak zong te nei la Cawimawinak le ropuinak zong le Nang cawimawi na dal thei eng tangka thang lo Nang fak thei che hi ka duh bere Kei zong ka zai zel ko Min siamtu faki Chatuan nun min petu faki Cuai bu zong rimawi dang reng um thei lo Hei ngei hi ani rimawi ropui ve Kei zong ka zai zel ko min siamtu faki Chatuan nun min petu faki Cuai hnu zong rimawi dang reng um thei lo Hei ngei hi ani rimawi ropui bek. Cuai hnu zong rimawi dang reng um thei lo Hei ngei hi ani rimawi ropui bek. Thiam lutuk, thiam lutuk. Ngaithlak a kham lo. Thiam tuk. Na hla hi na hla hi ka rak ngai peng ve. Ka ngai ka ngai ka ngai reng thin. Ngai thar. Ka lawm e. Te kan i lawm taktak kan i lawm tak sia cun update tangmi um sual maw hrelmi um ah cu update van tuah law yang yang arfi rel awk si lai ma okay sia cun update Tial koi kema ni se se Tial Cung Mang family Lungler dor zakhat thawhmi kha Pu Thawng sinah khan rak lut le rak hmu zau lo le si. A lut ko kan i lawm tuk nih kha a van thawh pengmi Vaurong dirkamhtu taktak. Hi Vaurong hrim hi an kan dirkamh. Vaurong nih hin kan miphun kan dirkamh le Vaurong hi a kan thawh pengmi nan kan dirkamh ve khi si. Le kan i lawm taktak. Cucun farca nih khan dawr fang 20 Kuki Chin bawmhnak ca tin van thawhmi kha kut bengnak lawmhnak van langhter ta hna usih. Le ci kan i lawm taktak. Le atu hi Vaurong hi ka ah kan pa le an chim bantuk khan i kan nih hi awareness kan van tuah nak bantuk khi si i van thawh peng khawh zong khi si i ha Kuki Chin cha na man ti kha kha kan fund lai i kha tikah khan kuat caan kan kuat te hna lai i cucun a fiang ko mi cu thil biapi tukmi hi cu tulio kan miphun dirhmun a sining ah a herh tukmi a si caah hin Khrihfabu CBC USA zong nih hin tu hi an man an man kalpi lai ti hi ka zumh. Le Khrihfabu kip zong nih khan mah le Khrihfabu cio ah hi zawn ah hin cun kutsamh cio ding khan lawmbawm tete pek in an man an man tuaktan lai ti kha ka zumh lawng zong si lo khin kha cu a si ding hrimhrim ka van si cang le a herh tuk caah khan le vaurawng zong ah ti hin van thazaang van chuah khawh peng si. Cucun nanmah le nan Khrihfabu cio i hi atu lio Kuki Chin ti ko silo kan Chin unau hna atu hika Salai Dokhar van chim bantuk khan a ngai ti kanmah ruang bak ah si tu an thil tonmi hi ti kha chim khawh pah si ko. Cucaah cun kanmah ruang hrim hi ti i anmah miphun nih ṭhawl le dawi an tonmi kha kannih nih kan zoh sawh khawh ko hna lai maw? A bik in ramleng ummi pei kan si cu. Ramleng dollar in lahkhah eimi dollar rian a ṭuanmi pei kan si cu. Zeitindah kan zoh sawh khawh ko hna lai? Hi kan zoh sawh hna a si ahhin cun mawhphurhnak Pathian lei in mawhphurhnak zong a tong khomi zong kan si. Cucaah cun kha zawn ah khan a si khawh chungin thazaang chuah khawh rak zuam cio te hna usih ti kha van chim ta ka van duh. Shalom. Se arfi rel rak caan lai. Oh, u kan zo tep kan zo don hei. Lo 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 lo. Okay, arfi tu zana kan pe mi ani khat nak sa ka van rel la le minung pathum an si. Pakhatnak ah David Thawngtha 1004, cun hinak ah Tluang Cin Za 500, cun Pa Van 100, mah vel kha kan pe tun sare kan sa pe ban bek biang hau se kan i lawm tuk e. Pathian tu chuan pe sa thai zan zong ah tampi rak kan pe than lo. Se na lawm tuk. Pu Van, hoi hnu cama na lut le nang nih donghnak van kan khar piak lo zaangfah tein. Hello, siselaw, tu zan caan ah Pu Roding siseh, koi khar se u law, nan kan telpi, nan rian tampi lakah cun Maruati zong na thiam tuk si, kan i lawm taktak si. Siseh, thaizan lei zong caan kan neih rih caah mah vial cun tuzan vaurawng kan dihter lai. Kha an dih kan dihlak tein kan mipi hna thlahnak caah mangṭha tinak caah kan vorhlei kut thlirnak in mangṭha tiah van tuah ta hna usih. Mangṭha law kha kan i lawm tuk.